Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih muonz naaiv se Janx nyei 6 hlaax 28, 2023. Mbuo mienh nyei se 5 hlaax 11 oc. Lengc jeiv nyei duqv tengx nyei baeqv fungx ninh nyei waac faaux naaiv daaih, se liouh jienv bun ninh nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv mbuo muangx oc. Nyei baeqv se Dangc Fuc Jiem Fin yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Fresno, California. Nyei baeqv aqv, haiz ninh gorngv taux ninh nyei siem zingh ziex kang gengh ndo gau, yie liemh mv hiuv duqv. Haiz liuz haiz korv-lienh gau baeqv oc, baeqv aac. Ih zanc naaiv fangx mienh muoz mbuo mangc jienv naaiv zaaix maengx mv bung naaiv se nyei baeqv Jiem caux ninh nyei maa nyei juoh gux fin oc. Liuz mbiaauc maengx mv bung naaiv se nyei juoh faix caux ninh nyei maa. Se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc, zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv muangx, lomh nzoih zungv baengh orn oc. Ih hnoi maaih ziangh hoc yie gorngv deix waac naaiv ga'zaeqv nor, ih hnoi gorngv waac nyei hnoi, guei mauz hnyangx, 4 hlaax 11, maaih fing maaih zokv hnoi, Janx nyei hlaax nduon hnaav, วันที่ 19, 2023, Janx nyei hnoi-nyieqc, mienh nyei guei mauz hnyangx 4 hlaax 11, dengh cauv hnoi, se maaih ziangh hoc longx. Yie Dangc Fuc Jiem oc, yiem naaiv California gunv njiec naaiv, yiem naaiv Fresno mungv. Yie gorngv i kuaaiv lorqc ga'saengv gorngv daaih duqv, daaih mv duqv taux daaih bungx muangx njang fai mv njang yaac mv bei nor. Ih hnoi naaiv se maaih hnoi-nyieqc longx, maaih fing maaih zokv hnoi nor, yie gorngv daaih liuz daaih taux daaih muangx gorngv, maiv zeiz gorngv kuv muangx, gorngv daaih bun guaav-fun muangx hnangv nor. Guaav-fun yaac yietc dauh yiem naaiv, i dauh yiem wuov, yaac mv yiem fatv nor. Mbuo juangc jienv biauv zungv noic duqv ninh mbuo daaih caux mbuo muangx mbuo gorngv waac nor, yaac yietc dauh yiem norm dorngx nor, dorn bungx sieqv houx daaih yietc zungv mbuo guaav-fun nor. Yie gorngv deix naaiv, mbuo ga'saengv gorn naaiv gorngv deix mbuo nyei baanh buic lo haaix, ndau gaengh japv lo haaix, yietc zungv an jienv gorn. Liuz aqv, mangc gaax kuaaiv haih bungx duqv njang se bungx daaih, lomh nzoih wangc ong gorngv. Liuz aqv, mbuo oix zuqc guaav-fun dorn bungx sieqv houx yaac oix zuqc gorngv ong gunv njiec nyei mienh naaiv, mbuo zuqc lomh nzoih hnamv doic, laanh oix zuqc lorz laanh, laanh oix zuqc tengx laanh hnangv nor. Gorngv hnangv naaic bun mbuo duqv hiuv. Liuz jiex daaih naaiv, ong gorngv ong nyei mbuox an jienv naaiv ga'saengv gorn liuz, aengx mbuo nyei mbuox yie mv haih zaauv mv nzengc aqv. Qiemx dorngx haic nor, yie gorngv nyei mbuox mbuo hiuv duqv gorngv ong nor wuov, ong gorngv waac dapv naaiv bun mbuo muangx nor wuov. Liuz jiex daaih yie gorngv mbuo nyei duqv dangc mienh baanh buic, mbuo mv naaic naaic mbuo mv hiuv. Nor mbuo nyei baanh buic naaiv, biei buic naaiv da'nqaang nzuonx ong, ninh mbuo gorngv waac-nangv wuov, ninh mbuo gorngv jiem zanc yauh fuqv nor, jiem zanc yauh fuqv nor oc. Gorngv wangc hngongx nor se oix zuqc gorngv jienv jiem. Da'yietv buic se gorngv jiem liuz, da'nyeic buic nzuonx zanc, da'faam buic nzuonx yauh, da'feix buic nzuonx fuqv hnangv nor. Jiem zanc yauh fuqv hnangv nor. Liuz aqv, duqv deix gorngv hnangv naaic. Jiex daaih yie gorngv saeng-wangc douh, mbuo zoux wuonh mangc hnoi, nongc auv nongc nqox zoux hnyouv yaac oix zuqc nongc mbuo saeng-wangc hnoi, saeng-wangc ziangh hoc, saeng-wangc hnyangx. Yie gorngv oix zuqc nongc gaengh jaapv nyei. Yie gorngv saeng-wangc hnoi ndaangc liuz daaih, maanc gorngv gaengh jaapv nqa'haav. Liuz saeng-wangc hnoi naaiv, wuov gux mbuo njaaux ong mbuo wuov daaih hnangv nor gorngv, toi zoih zeiv, yungh zoih cauv, dangh saeng zoih yienh, baaic zoih mauz, kuei daaix zoih zaanh, linh guaan zoih zeix, daix wangc zoix hmz, forng zoix meic, baengc zoix sien, feiv zoix youz, muqv zoix futv, zutc zoix hoix nor, 12 norm hnoi naaic, dongh wuov ga'ndiev gaengh jaapv wuov gorngv nongx daaih nongx, gorngv taux naaiv gorngv meic, gorngv forng nor ninh mv benx aqv, gorngv baengc nor mv benx aqv, gorngv feiv nor mv benx aqv, gorngv muqv nor mv benx, gorngv zutc nor mv benx. Deix hnoi yaac fih hnangv, ziangh hoc yaac fih hnangv, hnyangx yaac daaih oix zuqc daaih dongh deix gaengh jaapv hnangv nor mingh aqv. Jangx jienv naaic zuqc zuotc daaih liuz, oix zuqc hiuv duqv gorngv saeng-yietv hnyouv gaengh jaapv nor, norm hlaax naaic saeng-yietv hnyouv gaengh jaapv nor, zaav jienv mingh ndortv zuqc hnoi nongx daaih nongx, gorngv ndortv zuqc dongh gorngv mv benx deix, mv nongc zoux hnyouv, mbuo zoux wuonh zoux hnyouv, zoux nongx jauv nor, simv nqoi mv gaengh nongc aqv. Jiex daaih liuz yie gorngv gaengh jaapv. Gaengh jaapv naaic 10 ziouc 12 norm ziangh hoc gaengh jaapv hnangv. Liuz jiez gorn naaic, mbuo saauv naaic nduqc muonz zanc 11 mong naaic, 11 mong keng nyei dorngx naaic mingh taux 1 mong keng yiem naaic mbu'ndongx naaic. Saauv mbuo mienh nyei waac gorngv naaic, gaengh jaapv naaic, toi zoix zeiv, yungz zoix caauv nor, daaih dongh norm hnangv nor mingh oc. Jiez gorn aqv. Naaic yie gorngv jangx wuov, liuz naaiv yie gorngv kungx saauv gaengh jaapv hnangv. Jiez gorn naaic, zeiv, caauv, yienh, mauz, zaanh, zeix, hmz, meic, sien, youz, futv, hoix nor, nzengc aqv, 12 norm hnangv. Liuz mbuo saauv, saauv nzengc taaih naaic liuz, aengx da'nqaang zeiv caauv mingh daaih hnangv nor hnangv. Zoux taux wuov yietc hlaax nyieqc dorng liuz, daaih aengx biux norm hlaax nongc wuov, saeng-yietv haaix nyungc wuov daaih hnangv nor. Jiex daaih gorngv nyutc ginx, nyutc ginx dongh ninh mbuo jaiv heiv, tengx mbuo jaiv heiv wuov nongc ciauh zeiv nqaapv caux wuov naaic aqv. Daaih dongh naaic aqv, dongh deix gaengh jaapv zaauv mingh lorqc liuz, baac ganh nyungc deix dien nor, naaic maaih 12 dauh ga'naaiv yiem naaic. Jiez gorn aqv, zih hlaax nda'maauh, nyeic hlaax m'lomh, ga'daaih hnangv nor lorqc. Liuz yie gorngv zin yuoqc ginx yienh, yienh zuqc huv nor, huv nor nda'maauh. Zih hlaax yienh hnoi yienh hnyangx yienh ziangh hoc nor nda'maauh. Naaic hnangv nor, loz yuoqc ginx mauv, mauv zuqc tux, tux naaic m'lomh yaac zeiz nyei, ga'daaih yaac zeiz nyei daaih. Dongh naaic haaix dauh gorngv hnyouv yaac gorngv, gorngv ga'daaih yaac daaih zeiz nyei. Saam yuoqc ginx sin, sin zuqc longh, longh naaic jiu-hungh, faah hlaax naaic jiu-hungh. Sux yuoqc ginx sux, sux zuqc cie, cie naaic naang, feix hlaax naaic naang. Liuz tangx hmz hlaax, uv yuoqc ginx uv, uv zuqc maav, maav naaic maaz, horse wuov. Liuz bieqc luoqc hlaax, luqc yuoqc ginx ueix, ueix zuqc yaangh, yaangh naaic yungh, gold wuov. Liuz bieqc cietv hlaax, cic yuoqc ginx sien, sien zuqc houh, cietv hlaax naaic mbing. Bieqc betv hlaax, baac yuoqc ginx youz, youz zuqc gi, gi naaic jai. Liuz bieqc juv oc, juov hlaax oc, jouv yuoqc ginx fuc, fuc zuqc cuonv, cuonv naaic se juv. Liuz bieqc 10 hlaax, 10 hlaax naaic dungz, sic yuoqc ginx haiz, haiz zuqc zu, zu naaic Janx-Laengz geh waac, Janx-Kaeqv waac gorngv zu, mbuo mienh waac hoix naaic gorngv dungz. Liuz bieqc 11 hlaax, 12 yuoqc ginx ziv, ziv zuqc cuv, cuv naaic se gorngv nauz yaac zeiz, gorngv mbopv yaac zeiz, daaih dongh naaic aqv. I nyungc naaic daaih juangc norm mbuox heuc. Liuz bieqc 12 hlaax, 12 hlaax naaic, sic loz yuoqc ginx ciouv, ciouv zuqc nyouh. 12 hlaax naaic zuoqc ngongh, naaic Caauv hnoi, caauv ziangh hoc, caauv hnyangx, daaih ngongh liuz mbuo longc auv longc nqox mv baac saauv naaic mv baac benx nyei, mv hiuv duqv mangc horqc bun-sou nor, mangc gaax gorngv yienh naaic nda'maauh, hoix naaic dungz, caauv naaic ngongh, ngongh naaic caux nda'maauh, dungz caux nda'maauh naaic juangc njoh yiem, nda'maauh haih ngaatc dungz, haih ngaatc ngongh, ngaatc yungh nyei wuov. Mbuo ganh hnamv daaih hnangv naaic nor, mv horpc longc wuov. Hiuv ndaangc mingh mbuo mv dungx longc nyungc nqox, mv dungx longc nyungc auv aqv. Nqox yaac zeiz, auv yaac wuov sieqv yaac zeiz nyei. Da'faam maaih dauh hnangv naaic nor daaih simv nqoi, aengx caux wuov muoz-maengc mienh, caux touv wuov jiem maengc mienh naaic ziouc mv horpc longc nor. Yie baac mv hiuv lorqc, mienh camv daaih gorngv hnangv naaic, donx ndiangx daaih zuangx la'bieiv naaic, la'bieiv naaic mv maaih ndau, mv maaih nie naaic, ndiangx naaic mv maaih dorngx njiec nzungh. Longc daaih nor mbuo zoux haaix nyungc yaac maiv wangc nor. Mv hiuv se longc lorqc, longc liuz nor daaih oix zuqc sipv mienv, oix zuqc zoux mienv daaih tengx jienv wuov nyungc hnangv. Gorngv mv zoux mienv nor, daaih mv bungx laangc wuov. Gorngv hnangv naaic bun mbuo hiuv. Mbuo zoux dorngc mingh nor, mbuo zuqc ndaauh mienv daaih zoux mienv, houv mienv tengx jienv mbuo nor, se maaih mienv yiem gen naaic tengx mbuo buatc naaic, oix zuqc tengx mbuo goux mbuo hnangv nor. Jiex daaih gorngv buonv-juang. Buonv-juang naaic mbuo haaix juang haaix juang mienh naaic, deix dangh yie daaih gorngv jiepc zaangc naaic. Buonv-juang naaic mbuo jaax jouh fai mbuo zoux ziangh biauv koi gaengh naaic, mv dungx huin mbuo nyei หัวหน้าครอบครัว nyei wuov buonv-juang. Liuz zangx zouv yienc dauh jaa-fin nyei huin-bung naaic, mv dungx huin ninh nyei buonv-juang. Mv zeiz mbuo nyei orv. Nzunc naaic zangx zouv naaic dongh dauh jaa-fin nyei buonv-juang naaic, ninh haaix juang mienh naaic oix zuqc hiuv duqv, mv dungx huin zuqc m'bung. Naaic oix zuqc longc jiepc zaangc naaic wuov, cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix juang haaix juang mienh, haaix nyungc mienh wuov. Liuz nor, yie gorngv buonv-juang naaic, dongh faang gapv yietv mongc nor, mongc naaic se muoc-maengc mienh ndiangx. Muoc-maengc mienh naaiv mv dungx mbuo souv jienv mangc jienv mba'hnoi cuotv haaix bung wuov, itv zaih wuov, mangc jienv mba'hnoi cuotv haaix bung naaic, mbuo mangc jienv naaic. Hmien mangc naaic dongh bung aqv, dongh faang douc naaic aqv. Gapv yietv mongc naaic mbuo mv dungx huin aqv, muoc-maengc mienh aqv. Aengx mv dungx suiv zaux, daaih hnangv nor huin jienv aqv. Mbiaauc bung buoz naaic naamh faang bengh dengx huox nor, naamh bung naaic qiev maengc mienh mv dungx huin. Liuz aengx yiem mbuo diqc daanx nor bung, sai faang gangh sai jaapv nor, fai bung naaic mbuo dongh juang mienh mv dungx dorh jouc mingh huin naaic bung naaic hnangv nor. Liuz maaih baqv faang nyiemc gueix zueiz nor, zaaix bung buoz. Mbuo daaih mv suiv zaux daaih huin jienv mba'hnoi cuotv, zaaix bung buoz naaic suiv maengc mienh, mv dungx huin. Liuz maaih touv maengc mienh aqv. Mv maaih biei bung nzengc mi'aqv nor, touv maengc mienh naaic you ndau mbuo m'nqorngv guaic aqv. Zong yaangh mouh giz tux nor, yiem mbu'ndongx, yiem wuov ndau gu'nguaaic liuz touv maengc mienh naaic nor, huin haaix bung yaac mv dorngc, huin haaix bung yaac duqv nyei hnangv nor. Naaic zuqc hiuv nyei naaic, zuqc hiuv duqv gorngv haaix juang mienh wuov japc zaangc naaic wuov nor cingx daaih haih hiuv, mv zeiz nor mv hiuv lorqc. Liuz aqv, zuotc duqv gorngv haiz muangx haiz hiuv liuz nor, aengx mv bieqc hnyouv haaix norm dorngx naaic hnangv nor, hnangv nor nongx nor wuov, dongh nitv mbuo fatv wuov haaix dauh ninh mbuo hiuv nyungc naaic ninh mbuo, ninh mbuo mbuox, mbuo bieqc hnyouv aqv, hiuv duqv nongx aqv, haih nongx aqv hnangv nor. Yie maiv jangx duqv yie gorngv nyei mbuox fai mv gorngv, beiv yie dangc fu'jiem, nduqc dangc mienh, mbuo naaiv nduqc dangc mbuov. Haih maaih wuov saeng wangc douh wuov, daaih mv hiuv mi'aqv nyei yaac daaih hiuv mbuo ganh nyei naaiv daaih duqv maaih deix juangc, maaih deix maiv juangc. Mbuo daaih mangc a'jang yie gorngv wuov daaih ei jienv naaic mingh aqv, daaih mv dorngc aqv, mv zuqc gan haaix dauh aqv. Ih hnangv mingh yie gorngv jiepc zaang leiz, yie mv gorngv nzung, yie mv maaih qiex doqc daaih mienh muangx mv bieqc hnyouv, yaac jiex mv kuv muangx nor mienh mv oix muangx. Naaiv gorngv waac mv baac oix zuqc gorngv bun mbuo muangx se gorngv hnangv, mv baac mienh muangx mv bieqc hnyouv yaac maaih nyei. Haaix norm dorngx muangx mv bieqc hnyouv wuov gorngv naaiv jiepc zaang nzung nor, haaix norm dorngx gorngv wuov muangx mv bieqc hnyouv wuov nor, oix zuqc naaic. Norm baav dorngx hnangv lorqc, maaih deix nor se kuv gorngv nyei, maaih deix nor ninh nzaangc gorngv daaih hnangv gaax fih hnangv nyei nor wuov nyungc wuov nor, mv bieqc hnyouv nor oix zuqc naaic norm dorngx naaic. Liuz oix zuqc gorngv nor siec norm nzaangc. Liuz cingx daaih nzengc hiuv duqv haaix juang mienh wuov, kungx gorngv buo biei norm nzaangc hnangv nor, yietc diuh jiepc zaangv i norm neix nor, i hnyangx juangc yietc diuh jiepc zaangv naaic. Yie jiez gorn nyei gorngv mingh aqv. Jiepc zaangv yietc cauv koiv duang jiem naaic, setv naaic gorngv jiem naaic jiem maengc mienh aqv. Jiepc zaangv naaic yietc hnyangx, yietc cauv naaic da'nyeic hnyangx aqv hnangv nor. Jiex daaih baengh yienh dengh maaz louh duang kiev naaic, haiz gorngv setv naaic gorngv kiev naaic, douz kiev maengc mienh aqv. Jiex daaih muz zaamh jiex zei daaih liemh muoc, muoc maengc mienh naaic ndiangx. Naaiv jiex daaih diuh gaengh hmz fiem meic louc buangh touv, naaiv touv maengc mienh, naaiv touv naaic se ndau nyei, jai gorngv ndau wuov dongh naaic aqv. Jiex daaih diuh nyiemc sien gueix youz ginx buangh jiem, jiem maengc mienh aqv. Da'faanh naaic setv daaih dongh naaic aqv, zuotc jienv naaic gorngv daaih zeiz aqv. Jiex daaih jaax futv yietc hnoi zinh dauh qiev, qiev maengc mienh. Qiev naaic, gorngv nzung gorngv deic nyungc naaic, hnangv naaic gorngv hnangv zien ninh nyei nzaangc mbuo nyei waac naaic gorngv douz nor. Aengx jiex daaih bengh zeiv dengh cauv, beng oc, bengh zeiv dengh cauv, ginv njiec suiv, suiv maengc mienh naaic wuom suiv naaic. Jiex daaih muh yienh jih maaz zingh dauh touv naaic, aengx touv maengc mienh naaic ndau. Jiex daaih gaengh zaanh fiem zeiz baeqc laapc jiem naaic, jiem maengc mienh. Jiem naaic daaih gorngv jiem aqv, mv haih gorngv haaix nyungc aqv. Ong naaiv dongh naaic aqv, muh yienh jih maaz zingh dauh touv naaic. Jiex daaih gaengh zaanh fiem zeiz baeqc laapc jiem naaic, jiem maengc mienh. Jiex daaih nyiemc hmz gueix meic yangh niouz muoc, muoc maengc mienh ndiangx, muoc maengc mienh aqv. Jiex daaih japc sien yienc youh zunh duang suiv, suiv maengc mienh wuom. Gorngv mbuo nyei waac naaiv, baeqc waac naaiv. Jiex daaih bengh futv, beng oc, bengh futv dengh hnoi oqv zaangc touv, touv maengc mienh ndau wuov. Jiex daaih muh zeiv jih cauv baeqc liepc qiev, qiev maengc mienh douz. Jiex daaih gaengh yienh ziemh maaz zongh baeqv muoc, muoc maengc mienh ndiangx wuov. Jiex daaih nyiemc zaanh gueix zei dangh liouh suiv, suiv maengc mienh wuom wuov. Jiex daaih diuh jaax hmz yietc meic zaah duang jiem, jiem maengc mienh. Jiex daaih diuh bengh sien dengh youz sen njiec qiev, beng oc, beng sien dengh youz sen njiec qiev, qiev maengc mienh douz wuov. Jiex daaih diuh muh futv jih hoix baengh deic muoc, muoc maengc mienh. Jiex daaih diuh gaengh zaangv fiem-caauv biqv zaangc touv, touv maengc mienh. Jiex daaih diuh nyiem lienh gueix mauz jiem borqc jiem, aengx jiem mienh, jiem maengc mienh. Jiex daaih diuh japc zaanh yietc zei buoqc dang qiev, qiev maengc mienh. Jiex daaih diuh bengh hmz beng oc, bengh hmz dengh meic, tin-horh zuiv, zuiv maengc mienh. Jiex daaih diuh muh sien jih youz daaih yietv touv, touv maengc mienh. Jiex daaih diuh gaengh futv ziemh hoix saa cunx jiem, jiem maengc mienh. Jiex daaih diuh nyiemc zeiv gueix caauv zorng ziex muoc, muoc maengc mienh. Jiex daaih diuh japc yienh yietc maaz daic hei zuiv, zuiv maengc mienh. Deic-bung maaih deix ninh mbuo gorngv daic kaa zuiv nor, gorngv daic oix gorngv nyungc yaac duqv nyei. Yie mbuo daaih gorngv guenx daic hei zuiv mi'aqv. Jiex daaih diuh bengh zaanh beng oc, bengh zaanh dengh zeix zaah duang touv, touv maengc mienh. Jiex daaih diuh aqv, muh hmz jih meic tin zaangc qiev, qiev maengc mienh. Yie gorngv dongh naaiv, yie gorngv muh hmz naaiv gorngv, gorngv maiv nangc junh fai nor, nziex muangx mv hiuv nor hnangv nor naaic. Jiex daaih diuh gaengh sien ziemh youz ziqc liouh muoc, muoc maengc mienh. Jiex daaih diuh taux jiepc zaangh jomc aqv, nyiemc futv gueix hoix daic koiv suiv, suiv maengc mienh. Ninh nzung gorngv koiv suiv youh youh tong jangv ziou, koiv suiv youh youh tong jangv nquenc, ninh ninh duqv ginx daic zunh youh nor. Hnangv nor naaic ninh nzung aqv, yiem wuov jiepc zaangv yietc caav wuov jiez gorn yiem naaic daaih, setv mv diuh naaiv. Jiex daaih aeqv, naaiv ninh mbuo zoux nzung daaih gorngv loz-hnoi nyei japc zaangv, loz-hnoi nyei hnyangx-daauh wuov, 60 japc zaangv, liouh linh nzuonx, ziangh zinh naanh maaiz siux ninh zeih, cingx ginx buangh cui kuaah lo siouc, yiemx ginx buangh cui kuaah nzuonx zei. Nyienx lo yietv ninh tim yietv fuix, muoc lo yietv ninh kouv yietv zei. Haaix nyanc goiv duqv kuaah lo nonc, cin-lungx yangh jiem fongc baaix zou. Zaangc yunh japc zaangv cin-betv fuix, yaac zuqc dorh nzauh hlaaix nzaic fiou. Zong yunh japc zaangv 306, siang funx zong baengh kuv jiex ciou. Haa yunh japc zaangv 120 fuix, maanc nzaic goiv haengh funx kuv fiou. Muoc gitv ninh geh naaiv 60 fuix, kuonx feiv seix nyienh tin-ndiev you. Yaac ziangh 3120, 60 siouc nyuonh nzauh yieqv you. In weic yiem hungh zinh zei dingc, zei saeng zei feiv, yienx gorn nyuonh. Jiex ndaangc wuov deix yienc jienv japc zaangv daaih yietc gitv yietc gitv naaic daaih, daaih gau taux 60 jangv, dongh ih zanc mbuo naaiv liuz deix dorngx naaic jiex daaih yie gorngv wuov nzung junx borqv naaiv. Nzung junx naaic ninh mbuo fiev nzung gorngv waac maiv yaac zeiz nyungc wuov yaac nongc ih zanc naaiv. Mbuo hiuv duqv haaix juang mienh naaic. Gorqv yiem binc zei tin suiv junx, tin suiv liouc daaih ziangh daic horh. Feix coux jiu ngorh zongc kaux suiv, zeux jaa mengh fingx kuv jiu ngorh. Dorh jangx wuov gorqv yiem wuov, gorngv naaic yaac duqv. Naaiv jiex daaih naaiv ninh Koi gorngv zeux jaa mengh fingx kuv jiu ngorh naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv naaic m'juang mienh aqv, duqv zeux mienh aqv nor. Jiex daaih naaiv, siang yiem binc zei, cing zuiv junx, cing zuiv njiec dinh yiem deix yaang. Ziouc dingc jien fouv kaux baeqc suiv, bienh jaa gaengh zuangx zaangc zinh laangh liuz bienh mienh. Jiex daaih naaiv, diuh nzuqc dangc mienh naaiv, cing yiem binc zei, naamh yaangh junx, naamh yaangh miuc leiz kuv siuh hiaang, naamh yaangh zouc dauh kuv kuaa dorv, dangc fingx jaa-duang kuv gueix winh. Jiex daaih diuh meic yiem binc zei, ziqc baengh junx, ziqc zuiv dangh youh aengv deic njang, dangh youh diemv jieqv njang-liouh laangc, fungx fingx jaa-dorngh kuv gueix kuaa la'bungx mienh. Sin yiem binc zei luangh fai junx, luangh gorqv siouv dorngc, dorngx duqv jiem. Cin lungz yangh jiem nzoih duqv siouc leiz fingx jaa-duang kuv gueix kuaa la'leiz mienh. Nzuqc naaiv zingx yiem binc zei nzoih yangh junx, nzoih ziouv yangh jiem hnangv ziouv luangh. Zih cun nyeic nyutc kuv kuaa dorv, doh fingx kuaa nqoi mienv zouc hongh liuz doh mienh. Jiex daaih sen, sen yiem binc zei, cienh ziou junx, cienh jaa jangv njietv zuiv dangh liouh. Maaih fiem yaac nziex cienh jaa zuangx, cinh jaa kuaa dorv kuv buangh liouh liuz cinh mienh oc. Juang yiem binc zei gorngv-haapv junx, gorngv-zuiv dangh liouh yiem horngc hiaang, gorngv-zuiv dangh liouh tongx daic koiv, yangh fingx kuaa hongh hinc zuangx hiaang. Liuz yangh mienh gorqv yiem binc zei nzuonx luoqc junx, gorqv linh gorqv fingx gorqv linh linh. Tin zaangc nyutc dauh ziux njiec deic, liouh jaa zeiv mueic hnangv tin-fin. Lueiz yiem binc zei zaangh nyaah junx, zaangh nyaah fioux zeuc, ziouc ziangh sorng. Feix coux fin-cun fioux duqv zeuc, lorh jaa muonh nyieqc kuv kuaa horngh, lui lorh mienh. Liuz zorng yiem binc zei liouh yaangh junx, zingx zeix zienh kuaa ziouv gueix fin. Eix linh yaac nziex nyienh dorh zuangx, dorngh fingx eix linh kuv gueix fin. Juang yiem binc zei yongh yaangh junx, yongh zouc ziangh liemh nzie deic tin, yongh zouc kuaa nqoi dorh gitv zaiv, hungh jaa jangv njietv kuv nziec fin. 12 fingx Iu-Nyienh hmz yiem junx, zouc njiec zouc duangh mbuox hoz fun, nzengc jangv diuh mi'aqv hungh jaa wuov, jangv njietv kuv nziec fin wuov naaic, dorng naaic diuh mi'aqv. Liuz mv deix ninh gorngv daaih mbuox mbuo hnangv lorqc. 12 fingx Iu-Nyienh hmz yiem junx, zouc njiec zouc duangh mbuox hoz fun, hoz doic zeiv-fun, nzoih duqv hiuv, zingx hiuv Iu-Mienh gorn-buonv douh. Iu-Nyienh i mbeu zienh gorn buonv, zunh fun zunh faqv juov doic douh. Yietc doic jiex liuz i doic nzipc zeiv-fun, juov doic nzipc gorn nyuonh. Weic nyienh saeng-sien ziangh Iu fingx, I kaanx Iu-Mienh mengh hoc hei, mbuo cuotv seix zoux zuqc mbuo mienh naaic, mbuo oix zuqc mv dungx guangc ih zanc deix jauv naaiv, ong-doqc naaiv, ong-gorngv daaih naaiv, oix zuqc mv haih camv yaac oix zuqc haih zoqc, mv haih yaac oix zuqc naaic mienh, oix zuqc gorngv nongc haaix nyungc hnangv nor wuov, cingx daaih duqv dorn-jueiv yaac oix zuqc ei jienv gorngv mbuo nyei baanh buic wuov. Duqv dorn mbuo se heuc la'gauv, la'loz, la'zaan, la'zux. Duqv nyaam mbuo se kuv hngongx gorngv gauv nyaam, la'loz nyaam, la'zaan nyaam, la'zux nyaam. Duqv weiv se gorngv gu'ngueic weiv fai muangx weiv, naaic weiv, faam weiv, feix weiv. Mv guaih heuc janx-mbuox naaic mv maaih, mv namh haaix nor gorngv naaic. Mbuox meih hoqc duqv guai, zoux gong yaac cuotv janx nyei mbuox naaic. Wuov kuaaiv zeqv naetv mbuo la'kuotv wuov, mienh buatc naaic mv hiuv duqv meih mbuo mienh. Naaic mv tengx duqv yietc nyungc haaix nyungc. Naetv jienv naaic gorngv mbuo Iu-Mienh fingx, fingx haaix nyungc yaac nongx, ninh hiuv duqv gorngv fingx dangc, fingx yaangh, fingx zeux, fingx lorh, fingx haaix nyungc naaic. Mienh se hiuv duqv gorngv naaic mienh niaa naaic nor. Duqv mengh dauh, mbuo duqv gong nongx zoux naaic, cingx daaih lomh nzoih mv zeiz gorngv kungx maaih ganh duqv nor, mv zeiz dieh maah. Yaac a'hneiv duqv mengh dauh da'bung gorx-youz yaac duqv mengh dauh gorngv mbuo mienh duqv zoux jien hlo, duqv zoux jauv-muangv jauv-kaeng loh, duqv zoux wuov president loh, duqv zoux lawyer loh wuov. Cuotv janx nyei mbuox liuz daaih, janx duqv hnangv mbuo baeqc ndaam gau mbuo norm mengh gorngv mienh hnangv naaic. Ndortv nzengc mbuo mienh mengh dauh wuov jangx jienv. Mv deix gorngv mbuoqc naaiv hnangv yaac haiz toix deix daaih muangx haic qiex mv njang deix muangx matc muangx hnangv lorqc, mv zeiz daaih mv noic duqv. Zuov jaa zuov naaic jaa gox jaa mv njang hnangv. Mv haih zoux nzung nor, gauh fatv haih doqc mv duqv daaih mienh oix muangx aqv. Liuz gorngv naaiv baeqc waac mv baac daaih mbuo gu'nguaaz-fun liuz mbuo muangx hnangv, deic-bung mienh haiz nor mv oix muangx aqv, zatv pien mingh, mv haih fungc zoux aqv. Mv gorngv yaac gox haic aqv. Liuz daaih oix zuqc guaih gorngv daaih duqv norm qiex naaiv bun gu'nguaaz-fun muangx hnangv nor hnangv. Yiem naaiv mingh yie gorngv yie cuotv seix daaih zoux haaix nyungc buangh haaix nyungc mingh taux haaix hnangv nor wuov, mangc gaax gorngv gaax gorngv duqv taux haaix. Mv baac mv haih gorngv mv duqv muonc orqc, se gorngv deix mbuox mbuo hiuv duqv gorngv yie gorngv nyei cuotv seix nyei gouv wuov, naaiv borqv naaiv douc mingh. Yie gorngv yiem Laauh deic cuotv seix, Laauh Guoqv deic-bung. Yie cuotv seix yie dangc Fu'jiem, nduqc dangc mienh. Ninh mbuo gorngv nduqc dangc mbuov nor wuov, Jiem-Zanc yaac fuqv nor wuov, longc jauv mienh. Liuz yie cuotv seix yiem Buv Faah deic-bung, yiem ໄຊຍະບູລີ gunv faaux naaic, Buv Faah naaic, yiem ໄຊຍະບູລີ mingh zungv ndiev mungv naaic mingh naaic, Buv Faah naaic zungv maaih buo hnoi nyei jauv, yangh jauv mingh haiz mv maaih cie. Liuz nyei ong-die mbuo naaic zinh ndaangc yiem naaiv Baac Zaangv deic-bung, Hueic Kemaa deic-bung naaic, deic-bung yaac zoux ndeic lauh nor, ziouc deic-bung baeqc wuov nor zoux yaac miev siex oc. Naaiv ngaanc Baac Dong Baac Nyeiz deic-bung naaic zoux in deic naaic se siang-ndau nor se mv zuqc hnyapv miev. Mbuo gauh zoux duqv jangv deix wuov. Liuz mingh yiem naaic Buv Faah, Buv Mai, Buv Faah naaic, yiem naaic mingh wuov jiex mbaengx daaih mingh yietc an maanz cingx daaih taux lorqc. Liuz nor, ninh mbuo duqv yiem naaic Baac Zaangv naaic mingh ngaanc naaic, Buv Faah deic-bung yiem naaic dongh haaix norm hnyangx mv bei yaac mv hiuv. Nor yie cuotv seix yiem naaic Buv Faah naaic, Mu Yienh hnyangx, 2 hlaax 8 yie cuotv seix. Liuz aqv, daaih yiem naaic yiem gau, taux Mouz yienh jih maaz naaic cuotv seix daaih duqv taux japc sieqv nyei youz fai bengh futv bengh hoix mv benx deix i biei hnyangx nyei lungh ndiev naaic, aengx nyei die mbuo biopv nyaanh lorh, biauv gu'nyuoz lorqc gu'nyuoz gin wuov coux dueiv daaih ninh oix zorqv daaih maaiz maaz nor, zung coux naaic se coux huaang hnangv maiv mienh bueix, biopv naaic coux caa gorn ga'hlen. Dongh deix hnyangx-daauh naaic, ninh mbuo mingh wuov daaih maiv buatc mi'aqv. Wuov dapv haaix ndongh, liuz haaix ndongh lauh daaih nor, haaix ndongh zipv biauv-loc nyanc, mokv nzengc mienh nyaanh jienv naaic biaux mi'aqv, gan naaic ndau-ndiev mingh mi'aqv. Liuz daaih maiv haih nor liuz, wetv gau mv buatc nor, lorz mienh daaih ndaauh mienv sipv mienv zoux liuz, nyei die naaic cingx daaih aengx longc qaqv wetv jienv zimh jienv mingh, yaac mv haiz ninh gorngv buatc ndau fong maaih kuotv, mv haiz ninh gorngv lorqc, guai naaic wetv lorz nor wetv jienv njiec ndiev maengx, coux dauh mv bung, wetv taux naaic, coux dauh njongc naaic, cingx daaih zunc zaaic nyaanh buo diuh nyaanh hnangv lorqc. Maaih deix nyaanh maan haaix nyungc fai hnangv. Liuz nor buo diuh nyaanh horpc jienv daaih mingh taux naaic mi'aqv. Nor ninh ziouc daaih zorqv duqv daaih. Mv baac sipv mienv nyei lorqc liuz mv baac mv hiuv duqv nor, taux naaiv mungh zeiv jiex cauv naaic nyei youc diex mbuo yaac fei fongc wuov, ninh mbuo yaac biaux daaih ngaanc ba'zangv yiem. Wuov ngaanc naaic yaac mingh yiem lauh deix nor yaac mienh mv nangc maaih mienh zorpc nor, daaih ziouc mienh camv. Dorn sieqv se maiv lamh nziaauc lorz auv lorz nqox wuov. Ninh mbuo mungh zeiv jiex cauv naaic, ninh mbuo daaih ndaangc daaih, yie mbuo taux gaengh yienh hnyangx zih hlaax naaic, yie mbuo daaih taux norm hnyangx zih hlaax daaih taux naaic norm laangz naaic hueic piex maa nor, yie mbuo zinh ndaangc ninh mbuo yiem jiex nyei. Liuz aengx daaih yiem naaic caangh laangh daaih gorngv muoz-doic mingh gau nor se lorz duqv norm baav nyaanh naaic, da'nqaang daaih juangc jienv yie naaic douc sai nor nyei aqv. Daaih taux zih hlaax 15 daaih taux nyei muoz-doic gorx jienv naaic zuqc baengc, la'zaan wuov dauh wuov, fu'jueiv naaic, zuqc baengc daaih 16 daic mi'aqv, njang ndutv mi'aqv. Nor mbenc daaih zoux nyei jauv sung hnangv, 25 nyei die naaic benx daaih yietc daic mi'aqv. Hnangv nor baac yie mbuo daaih aengx caux jienv nyei youc diex mbuo juangc jienv zoux, jauv daaih juangc jienv yiem. Nor yie yaac mv gorngv hnyangx-daauh aqv. Nyei fu'siouc gorx nyei, domh gorx nyei auv yaac daic mi'aqv. Ninh maaih dauh dorn duqv i biaa hnyangx aqv, aengx daic mi'aqv. Daic mv hiuv duqv mv haih haaix nor zoux aqv. Liuz, fu'nyaanh gorx yaac maaih i dauh sieqv hlo deix dien nor lorqc. Mv baac se mv gaengh gorngv jiex 10 hnyangx ga'ndiev hnangv. Nor liuz daic liuz i dauh sieqv, liuz daic dauh nyei dorc naaic, 30 wuov. Nor ndau ih zanc caux ninh maaih dauh sieqv, wuov wuonh dorngh nongc wuov, Taenx Faam wuov naaic, nyei dorc nyei sieqv. Yiem naaic nzuonx daaih yiem wuov loh, loh laangz, loh biauv, loh biauv-deic, jaax naaic loh wuom daaih nyanc daaih hopv. Mv hiuv duqv gorngv nziex mienh gorngv hauv maav bun ki hueix touh cauv wuov, cingx daaih nzuonx daaih mv maaih fingx-zopv ziux mbuo, cingx daaih haih hnangv norm bei nor yiem gau nor, deix se gorngv taux naaic liuz jiex daaih, yie caux nyei maa, ninh mbuo gorx doic deix nyaam doic ninh mbuo mingh ndeic, zoux gong mingh bueix ndeic. Yie zuqc caux maa yiem biauv mbienx hnyangx ninh liuz taux gaengh zaanh, gaengh yienh 10 hnamv mauz hnyangx yie caux maa yiem biauv mingh deix baav hnangv ndeic. Taux nyiemc zaanh hnyangx naaic yie daaih oix zuqc mingh, mv mingh yaac ninh mbuo ganh Mbuo yaac gox aqv, muoz-doic yaac zoqc maiv haih zoux mv gaux longc. Naaiv yiem naaic daaih caux ninh mbuo muoz-doic zoux ndiauh ndeic maeqc ndeic, juangc faaux mbaengx, juangc zoux in deic daaih, juangc jienv caux jienv ninh mbuo zoux, zoux taux gaengh zaangv hnyangx yie cingx daaih longc auv. Longc auv daaih mv baac yaac daaih lomh nzoih juangc jienv ndiauh ndeic maeqc ndeic in deic daaih juangc jienv zoux. Nor, taux gaengh zaangv fiem caauv hnyangx nor, mbuo ganh maaih mbuo nyei ครอบครัว liuz nor, yie yaac zoux hnyouv yaac mv haih zoux nor, se mingh zoux liangx-lih jorm daaih uix dungz, mingh uix dungz, mv baac in deic daaih mv guangc lorqc, daaih mingh zoux nyei. Zoux taux nyiemc yienh hnyangx fai guei mauz hnyangx yaac mv bei deix i norm hnyangx lorqc liuz, uix duqv saeng-kuv camv dauh aqv. Liuz maaih dauh nor, daaih loz-dungz nor gox aqv, nor yaac uix daaih nor yaac junc yaac hlo. Nor maaih hnyangx naaic, in maiv nangc jiex yaang daaih nor, maiv nangc gaux zoux nor, yie nzuonx daaih zunc dauh dongh gong naaic, hlo nyei, zaaix bung nyangh ngau naaic, ninh kuaix wuov dongh njoh gaengh nauv deix mingh, wuov bung naaic, mbiaauc bung naaic daaih ngau nyorqv jienv ndiev nyei kambui naaic, dorh faaux mbaengx mingh daix daaih maaic. Mienh m'nqorngv naaic yaac mv ganh hnyangx aqv nor, daaih mingh maaic. Gorngv mbuox wuov ndau wuonh fuqv, hieh ninh longc maah naaiv, maaih fuqv aqv naaic. Hnyouv hnamv nor daaih hnangv naaic gorngv lorqc, daaih สงสัย gorngv nziex maaih zien maaih fuqv nor lorqc, ninh mv baac daaih ganh liemh daaih maengc mv ziu mv hngaqv. Daaih mingh maaic bun fuqv nor ninh hngaqv daaih gengh nyangh ngau gorn nor daaih mbapv zietc cuotv nzungh daaih lorqc daaih lorqc nyei. Hnangv nor, in se maaic duqv 40 lungz. Daaih yaac maiv haih zoux ca'jeiv lorqc, daaih gorngv zoux ca'jeiv nor mv baac zoux mv benx ca'jeiv nor, daaih gapv jienv domh zuangx daaih maaic daaih bieqc domh zuangx mi'aqv. Mbuo daaih mv maaih jiex nyaanh nor yaac daaih mv haih siou nor, daaih ninh mbuo gorx doic nyaam doic goux siou hnangv. Nor liuz daaih nqa'haav deix daaih dongh hnyangx nqa'haav deix nor, yie daaih zunc duqv juqv dauh daaih dongh caan hlo lorqc, biaa juqv juonh nyei dungz aqv, zunc njiec ไชยบุรี mingh maaic bun จันทบุรี nor. Fu nyaanh gorx yaac daaih caux jienv yie mingh nor, domh nzoih mingh taux maaic bun Janx liuz, duqv nyaanh daaih yaac a'hneiv haic fai hnangv nor yaac mv bei. Baac maaic daaih longc yaac yietc norm yaac mv gorngv bieqc laanh ninh maaiz donx hnaangx nyanc fai maaiz nzormc feix nyanc fai daaih mv zoux, daaih bueix Janx wuov, Janx bun hnaangx-zaang mbuo nanv nyanc liuz daaih dorh nzuonx daaih liuz daaih mbuo daaih yietc liuz daaih mv gaengh maaih nyaanh gorn nor, daaih mv maaih norm nyaanh buoqc, mv maaih norm กระเป๋า nor daaih aengx an jienv zoux domh zuangx mi'aqv. Liuz daaih mv maaih dorngx duqv nyaanh lorqc yie. Liuz nor, cingx daaih zungv gorngv jiex ndaangc deix maiv loz nor, baac yie gorngv taux nyei maa, mbuo ndau wuov nyiemc zaanh gueix zeix naaic, nyiemc zaanh gueix zeix naaic, mbuo mingh zoux ninh liuz jorm nzunc naaiv daauh nzunc lorqc. Zoux daaih yaac mv maaih mienh, laangz zaangc yaac mv maaih mienh nor, daaih nyei maa ganh mingh bueix naaic lomh ndiev liangx liuz jorm uix dungz, ninh ganh nduqc dorn gux hnangv. Liuz nor, dorh ih zanc yie gorngv nyei dorc daaih sieqv naaic, duqv hnyangx lengh deix, i hnyangx nyei fu'jueiv hnangv. Caux ninh gux aqv, daaih maiv maa ninh gux dorh ninh daaih heuc gux zoux maa hnangv lorqc. Liuz mingh yiem naaic i gux fun yiem ndiev ndeic uix dungz. Uix dungz duqv nyei lorqc, dungz duqv jai duqv daaih gorqv im zungx suoh yaac mv daaih nyanc. Loz-hnoi naaic hngongx hngongx aqv. Wuov dungz nor yaac daaih mv haih daix nyanc gengh, maiv hmei nyanc se daix domh dungz naaic, zoux hmei wuov hnangv. Taux hnyangx se gorngv daix daaih jiex hnyangx ziouc ziec feix gueix wuov hnangv nor hnangv. Ih zanc se daaih jangx zuqc domh mienh nyei qaqv naaic gengh se haih korv-lienh gaax ninh mbuo hngongx cuotv mingh zoux daaih ganh yaac hlo ganh faix ganh naaic mv baac naaic dungz mv daix jai naaic, daix daaih nyanc maaih nyanc maaih nyanc mv hingh, mv baac mv daix daaih naaic uix hnangv. Yaac yiem lengh yaac mv maaih janx mingh lorz. Gorngv maaih mienh lorz nor, jiez gorn im naaic yietc norm daaih yietc norm maan nyei. Mv baac daaih maiv mienh maaiz daaih uix junc uix jaic, uix junc uix jaic daaih mbuoqc naaic hnangv. Naaic, yie gorngv yie ganh mingh nqa'haav yie mingh zoux wuov gaengh-zaangv fiem-caauv, fiem-caauv naaic yie mingh zoux ninh jorm naaic, duqv nqa'haav maiv lorqc. Ninh cingx daaih zoux nqa'haav mv baan, ninh liuz jorm nor, nyei maa nor se mv mingh aqv, nzuonx biauv daaih. Yie ganh, yie mbuo ganh i gox caux fu-ziouc gorx mbuo i gox mingh zoux uix dungz yiem ndiev go nyei oc. Nzunc nor mingh go nyei, mingh zei yiem taux Jiepv Zaanh yietc zei naaic, yiem buo biei hnyangx lorqc. Liuz nor, cingx daaih deic-bung yaac mv maaih dorngx zoux ndeic benx naaiv nor, ninh mbuo cingx daaih caangh laangh daaih suiv biaux njiec ndiev Namh Duon. Ih zanc nqa'haav yie mbuo biaux cuotv Taiv norm laangz naaic, cingx daaih yietc zungv yietc laangz mienh zungv biaux njiec naaic nor, cingx daaih njiec naaic, aengx njiec daaih caux jienv nyei youh diex mbuo aengx njiec daaih juangc jienv biauv. Biauv naaic, mbu'ndongx wuov norm gu'nguaangc biauv-ngorh aqv, hietc zormh yietc bung zoux norm, ninh mbuo m'bung zoux norm zungh zaqc biauv-ngorh biaa zormh, yie mbuo bung zoux norm zungh zaqc biauv-ngorh biaa zormh. Juangc jienv yiem, daaih gorngv, yie naaic zoux daaih haih mbenc duqv jiex se douc zaih nor, gorngv hnangv nor, liuz daaih mv koqv njiec mingh daaih mv gaengh zoux mv gaengh cuotv. Liuz nor, taux naaiv 50 hnyangx naaic, yie daaih yiem zinh ndaangc yie jangx yie gorngv wuov, hnyangx-daauh daaih zoux duqv auv daaih lomh nzoih daaih mingh caux jienv muoz-doic zoux in deic daaih zoux daaih taux 50 hnyangx, mingh goix, mingh wetv ndau zuangx jienv, hnyapv liuz in miev, sorn liuz in, in yaac mv nangc buangv ndau hnyangx aqv. Naaiv ziouc mv mingh aqv. In deix naaiv, yie zatv deix ndau, jauv wuov siec jauv hlen. Yie mbuo njiec naaic daaih njiec mingh zatv ziangx liangx, mingh tov janx koi siec jauv taux daaih nor mbienc nyei. Cien daaih, taux ndiangx cien daaih bieqc bieqc cuotv cuotv, nor ganh mv maaih lorqc, daaih bangc janx nyei hnangv. Nor zatv deix ndeic daaih zuangx deix mbiauh, daaih maaic gaax zinh norm nyaanh bun auv-jueiv longc nor, mingh zatv gau yaac mv gaengh setv. Nor, ninh mbuo mingh mbaengx nyei mienh yaac nqaai nzuonx daaih. Nor yaac zaih deix nor daaih maiv zoux, mv ganh zoux nor daaih aengx caux jienv mingh setv daaih zoux domh zuangx mi'aqv. Liuz nor daaih mv maaih ziangh hoc zoux jeiv, daaih mv maaih hnyouv lorqc. Liuz cingx daaih bieqc dengh meic hnyangx, yie cingx daaih, in deix yaac mv haih mingh mv duqv, weic mv mingh aqv nor, yie cingx daaih goix ndiangx bieqc longx lueic, se goix ndiangx daaih maaic bieqc longx lueic, se goix daaih ganh, goix ndiangx daaih yaac mbuo ganh, nduqc dauh mienh mingh goix gaatv daaih yaac daaih mbuo ganh mingh zorqv nyaanh hnangv nor se, yie daaih yaac mv bun zoux domh zuangx aqv, yie ganh siou. Orn longc hnyouv se duqv deix daaih longc liuz, haih maaih camv norm deix mbuo yaac siou tiuv deix nyaanh hniev lorh haaix, se duqv daaih, jueiv se duqv deix daaih longc aqv. Hnangv nor, yiem naaic dengh meic hnyangx, gengh nyiemc zaangh gueix zeix naaic yie daaih deng jienv daaih, deng jienv goux liangx-ndeic liuz daaih zoux taux Gaengh zaangv naaic longc auv daaih, auv aengx caux jienv deix lomh nzoih, caux jienv zoux domh zuangx, zoux taux bengh hmz hnyangx naaic, cingx daaih dingh njiec, mv mingh aqv, mv mingh paaix liuz, bieqc dengh meih hnyangx yie daaih goix ndiangx, cingx daaih ganh siou aqv. Mv maaih ga'baux mv baac mv maaih ga'naaiv dapv mv baac daaih oix zuqc lorz dorngx daaih dapv, duqv deix daaih bun jueiv longc. Zengc norm baav mbuo se daaih tiuv deix nyaanh hniev longc cingx daaih hnangv nor. Liuz zoux gong nyei jauv gorngv taux naaic, jiex daaih aqv, taux naaiv gueic cauv hnyangx, mv gaengh taux hnyangx aqv, yie m'zaqv goix ndiangx, goix ndiangx maaic bun lungh lueic naaic, ndiangx hlo nyei nzong ndeic naaic, yie zorqv goix nzengc maaic bun lungh lueic. Mv gaengh ndiangx mv gaengh zuotv, yietc daaih mv gaengh zoux ndeic, maaih ndiangx muonc wuov deix zinh daaih, yaac mv qiemx gorngv ndongc haaix qiemx qaqv aqv. Nor, 12 hlaax naaic mingh yietc zungv hmuangv doic mingh zaqv hnoi daaih mbiuv jienv weic gorngv jiex jienv ndiangx-jieqv nor wuov. Ninh zaqv yietc hnoi, liuz an jienv liuz mingh mbaengx. Liuz paaix in nqaai nzuonx daaih zih hlaax naaic mingh taux zaqv nor, mingh taux Janx-Mba'miuh daaih zaqv yietc luic yietc maengx, borqv jienv yie zaqv naaic. Yie mbuo laangz zong yaac mienh, mv maaih mienh camv nor, mienh hiuv duqv mbuo nyei ndeic mi'aqv nor, mv maaih haaix dauh zoux, haaix dauh zoux ni aqv nor. Cingx daaih buatc sou taux wuov ndiev, mungv sou taux gorngv heuc yie njiec wuov ndiev Huin Naaiv Zaanx, Janx-Mba'miuh lorqc, zoux Huin Naaiv Zaanx. Nor dauh Mba'miuh ninh ganh daaih zaqv ninh nyei ndau mv baac ninh aengx mingh go Janx. Gorngv yie nzaeng ninh ndau nor, Janx heuc njiec mingh nor, gorngv yie nzaeng ninh nyei Mba'miuh doic nyei ndeic naaic. Yie gorngv naaic mv zeiz yie nzaeng nor, naaic yie goix ndiangx maaic, ndiangx mv gaengh cuotv hnangv, yie zungv goix ndaangc duqv i buo hnyangx aqv nor. Ih hnyangx ndiangx cuotv nzengc aqv nor, yie mv gaengh taux zaqv ndiangx ziangh hoc zungv mingh zaqv yietc hnoi an jienv yie mbuo mingh mbaengx nzuonx daaih, cingx daaih mingh taux haaix buatc ninh zaqv borqv jienv yie naaic hnangv nor. Daaih Huin Naaiv Zaanx daaih gorngv, O, zien hnangv naaic nor, meih zuqc zoux aqv. Yie daaih mbuox ninh, njiec daaih yie mbuox ninh mv dungx zoux. Naaic meih nyei, meih zoux aqv. Naaic nzuonx daaih yie daaih funx jienv yie zoux aqv. Nor wuov Janx yaac heuc ninh njiec, njiec mingh nor, Janx mbuo ninh nor ninh caux daaih hnyouv nqaai nzuonx taux yie mbuo laangz nor, liuz ninh buangh yie. Naaiv gorngv meih mingh gaax naaiv nor, yie daaih oix hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor gorngv nor. Ninh gorngv, O, ndiev Huin Naaiv Zaanx gorngv, yie zoux yaac duqv nyei, meih zoux se duqv nyei nor, yie zoux aqv nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Yie gorngv yie hiuv duqv nyei lorqc. Ninh duqv heuc yie njiec mingh, ninh mbuox yie gorngv, Naaic horpc yie zoux, meih se lorz ga'hlen zoux nor. Hnangv naaic se daaih mv gorngv nyungc aqv, daaih yie zoux aqv nor. Gorngv hnangv nor liuz hnangv yaac mv maaih jaax nzaeng lorqc. Liuz nor ninh daaih hnyouv nqaai, liuz yiem ninh zaqv zoux daaih buov ziec zuangx maeqc nqaai, maeqc zoux lamz dapv jienv. Liuz taux 9 hlaax saeng-hmz naaic, yie mbuo i gox mingh nyiex maeqc, nzuonx daaih muonz ziouc mingh zuqc baengc daqv. Lomh njang zuqc baengc kouv nyei nor, yie gorngv kouv haic naaic, jiez sin daaih mbouv. Mbouv liuz yaac mv taux sin, deix hnoi daaih panh puoqv nyei, zoux hnyouv zoux mv hingh aqv nor, dangh lungh maanz deix hnangv, daaih ciou jienv mingh, ingv jienv mingh hnangv nor, dangh qiex dangx daic mi'aqv, daic mingh, daaih jaang ndutv mi'aqv, dorpc yopv nyei. Mv haih hnoi daaih zuqc lorz sai mienh daaih zoux ninh jauv-kuv aqv. Liuz bun nyaanh gorx yaac gorngv ninh jaang mun aqv, bun nyaanh nyau yaac gorngv ninh jaang mun aqv. Ninh nyei dorn Jiem Hin yaac gorngv jaang mun aqv. Nyei maa gorngv jaang mun aqv. Nor maa gorngv, Mv haih zoux aqv, zorc mienv yaac zorc mv hingh aqv. Heuc wuov gaanv mingh wuov ndiev mungv ziouc hungh jaa Janx-Morc zorc hnangv nor, ninh mbuo hmuangv doic mingh nzengc aqv. Ninh mbuo gorngv benx baengc nyei buo dauh, maaih wuov deix fu'jueiv faix wuov deix yaac yiem biauv daaih mv haih zoux hnyungv nor, daaih ninh mbuo dorh jienv mingh nzengc aqv. Nor ih ganh nyei biauv daaih mbenc daaih zoux norm jauv-kuv maiv gaengh baac taux saeng-juov naaic nyei maa daaih kouv haic aqv. Nor taux saeng-juov naaic, jiex jangv doqc jouh hnangv nyei maa daic mi'aqv, jaa ndutv mi'aqv, dorpc eu yopv nyei. Naaiv daaih maiv haih nor daaih zorqv wuov norm yinh zoux sung mingh fungx song, zoux sung liuz, cingx daaih aengx mingh cingv sai daaih aengx zoux nyei maa nyei buonc. Zorqv i norm yinh naaic daaih zoux, yie ganh yiem biauv hnangv daaih, ninh mbuo gorx doic nyaam doic yaac maaih baengc daaih, daaih maiv yiem yie ganh zoux, zoux sung i norm yinh liuz, daaih bangc mv maengx nyei youh diex mbuo mv bung tengx jienv, aengx laangz zaangc gorx-youz daaih guangc ziangh hoc daaih tengx jienv, cingx daaih haih zoux duqv sung i norm yinh naaic zoux sung nzengc liuz, nyaanh zinh yaac yie goix ndiangx naaic yaac daaih zanv duqv norm baav daaih se maaih daaih biopv i dauh janx-daic naaic liuz se daaih zoux sung. Yie daaih zoux sung liuz yie daaih mv gorngv nyungc lorqc, mv gorngv heuc muoz-doic oix zuqc lomh nzoih mangc gaax caangh laangh gaax wuov, yie daaih mv gorngv naaic, zoux ziangx mingh daaih longx aqv. Mbuo ganh nyei orv-jueiv, mbuo ganh nyei domh mienh liuz se hnangv nor. Ninh mbuo daaih mingh mungv se dorc nongx nyei lorqc liuz mv baac daaih oix zuqc yiem lauh deix nyei liuz daaih bieqc 9 hlaax 17 betv yaac mv bei douc cingx daaih baengc longx deix nzuonx duqv cingx daaih nzuonx daaih liuz nor, se daaih ninh mbuo nzuonx daaih caux jienv yie tengx yie mangc jienv nyei fu'jueiv. Fu'jueiv maaih buo dauh aqv, se mv zuqc uix hnaangx aqv, hlo, hlo deix aqv. Liuz aeqv, maaih buo dauh, maaih dauh duqv 5 hnyangx, maaih dauh 3 hnyangx, maaih dauh 1 hnyangx hnangv, 7 hlaax naaic, buangv hnyangx taux 9 hlaax naaic ninh maa daic. Liuz caux hopv nyorx nyei daaih, yiem daaih nyiex dauh, ken dauh, daaih zungv maiv buoz daaih baaix sai mienh naaiv nyei gorngv daaih yaac oix zuqc faix naaic yaac oix zuqc lorz nyorx bun hopv, zuqc zouv zuoqv bun nyanc lorz nzox zuangx zoux deix gong naaic yie daaih mv zoux lorqc. Goux fu'jueiv naaic yie daaih mv goux. Maaih fu'jueiv daaih auv zoux hnangv, mbuo daaih laengz zoux gong nor, gong nor daaih mv nqemh lorqc. Liuz daaih mv haih goux mv duqv fu'jueiv, mv haih dorh mv duqv ninh mbuo hlo, yie daaih mv dorh fu'jueiv nyei mienh nor yaac daaih mv haih haaix nor se daaih maaih muoz-doic, nyaam-doic se tengx jienv deix liuz, laangz zaangc yaac mv maaih zieqv. Maaih zanc yie daaih oix dorh naaiv hnangv liuz nor, cuotv hnyangx 9 hlaax naaic, auv daic liuz daaih yie ganh dorh deix gu'nguaaz daaih haiz mv haih dorh mv duqv ninh mbuo hlo nor, cuotv hnyangx daaih 4 hlaax daaih mingh tov maaih-diev yaac nduqc maengx domh mienh nor lorqc, kungx maa hnangv maiv daeqv. Naaiv aengx maaih dauh muoz-doic gorx maaih dauh nauz caux jienv ninh, caux jienv maa hnangv, biei hmuangv mienh hnangv. Mv baac daaih mv haih haaix nor, yie ndortv naanc daaih mingh tov ninh mbuo domh nauz mbuo nyei maaih-diev naaic, ninh mbuo yaac sen daaih hiuv duqv mbuo ndortv naanc daaih korv-lienh mbuo, ninh mbuo sen daaih bun nyei, zuqc bun daaih tengx yie dorh fu'jueiv. Ninh ganh yaac weic gorngv mv gaengh zic duqv zoux maa nyungc lorqc, jangx 16 17 hnyangx hnangv nor, 9 hlaax naaic ninh yaac ganh yungz duqv dauh dorn nor, bieqc yietc mauz hnyangx 4 hlaax naaic aengx daaih zoux maa daaih tengx dorh nyei, dorh jienv ninh nyei daaih, daaih liemh ninh nyei, liemh nyei daaih, goux goux mv hingh mv baac ninh daaih se hnyouv ndaauv nyei oc. Yie gorngv naaiv daaih mbuo gorx-youz haiz se lomh nzoih hiuv nyei auv-dorn naaic dorh deix fu'jueiv camv nyei mv baac ninh yaac mv hemx yaac mv ngaengv nor ba'ngaengv, mv nunc patv nyungc haaix nyungc lorqc, daaih dorh duqv hlo nzengc. Daaih taux naaiv deic-bung nzengc, ih zanc daaih gox nzengc aqv. Se hnangv naaic gorngv, se mv zeiz gorngv hnangv mienh wuov gorngv, auv-dorn naaic haih zoux cunv zoux doqc bun auv-hlo nyei fu'jueiv la'haiz mv zoux. Zengx tengx goux nongx dorh nongx, yietc norm ba'ngaengv mv ngaengv, daaih taux zunc mv baac dongh faix deix naaic daaih mingh nyei wuom daaih tengx nzaaux sin nor haaix, goux jienv daaih sin zaangc nor haaix, yaac daaih ninh goux duqv njang nyei. Hnangv nor, mbuox mbuo yietc zungv fu'jueiv yaac mbuo ganh yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv maa goux mbuo cingx daaih norqc duqv yie mbuo ih zanc naaiv hlo hnangv naaiv yiem naaiv naaic, yietc zungv maaih deix yaac mv yiem aqv lorqc. Se gorngv gu'meix dauh yaac daic mi'aqv. Mbuo bung gorngv gau yaac dorng mi'aqv. Jiex mv bung daaih duqv gorngv taux haaix yaac mv baeng mv jangx aqv nor se gorngv deix borqv mingh. Yie jiex mv bung daaih se aengx gorngv jienv naaiv hnoi-nyieqc hnyangx se guei mauz hnyangx, 4 hlaax saeng-yietv, janx nyei nduon hnaiv, วันที่ 19, 2023 naaiv, maaih ziangh hoc yie dangh fu'jueiv, dangh mienh yiem naaiv California gunv njiec naaiv Fresno Wungv, gorngv deix waac daaih bun guaav fun liouh guaav fun muangx, gox haic aqv. Liuz yaac mv haih gorngv nzaux guaav fun nyei mbuox daaih an naaiv yaac mv haih gorngv mv cuotv, gorngv lomh zeih gorngv mv hingh daaih, yaac qiemx dorngx nor daaih gorngv nyei mbuox. Wuov bung yaac gorngv jienv naaic, jiex mv bung daaih yaac gorngv jienv nyei mbuox an jienv naaiv liuz, guaav fun ganh hiuv duqv gorngv ong naaic dongh naaic aqv nor wuov, fu'jiem, dangc fu'jiem nor wuov, hiuv duqv gorngv mbuo nyei ong aqv nor wuov, liuz mbuo ganh muangx. Liuz hnangv nor gorngv bun mbuo duqv hiuv duqv haiz guaav fun aqv. Liuz wuov bung yaac gorngv nyei dongh deix waac, dongh deix jiez gorn waac naaiv daaih dongh naaiv jiex mv bung daaih yie aengx nor gorngv. Liuz duqv yie gorngv gau setv haic yaac zungv jangx nor, jiex daaih yie daaih aengx gorngv borqv mingh wuov ziangh hoc, liuz duqv gorngv duqv hnangv nor yaac mv hiuv. Liuz gorngv taux nyei siec gu'meix naaic, yaac daic naaic, japc yienh, yienh mauz hnyangx, ninh maa yienh hnyangx daic, ninh mauz hnyangx janx zuqc baengc daaih, zorc yaac zorc mienv yaac mv haih zorc mv taux sin nor, cingx daaih dorh njiec mungv mingh zorc nor, mingh taux janx-morz yaac zorc mv haih zorc mv zuqc, zorc mv taux sin yaac daic ndiev mungv mi'aqv. Liuz cingx daaih nzuonx daaih, yaac wuov zanc ninh mbuo daic nyei ziangh hoc naaic, yie yaac daaih dorh fu'jueiv muonc daaih yaac mv jangx duqv zuqc. Ninh mbuo nyei gorngv jueiv nyei maa nyei siou-setv ga'naaiv zuqc nzaaux daaih bun fai lamh naaic haaix dauh nor yaac mv jangx zuqc deix dorngx daaih mv hiuv duqv ninh mbuo daaih lorz lui-houx bun ninh mbuo zuqv. Daaih hnangv naaic hnangv, haaix maaih siou-setv ga'naaiv daaih mv maaih haaix nyungc bun, daaih mv haih lorz haaix nyungc bun, daaih mv jangx duqv taux nyei aqv. Gorngv lorz nor se daaih buatc nyei lorqc daaih, daaih mv lorz, daaih dapv wuov kapv hnangv maiv dorngx gorngv an haaix ndau. Naaiv nyei sieqv yaac hlo dien naaiv nor, ninh maa ga'naaiv daic mingh nor, ninh daaih yiem wuov kapv naaic bouh duqv ninh nyei coux. Naaiv, wuov ndau wuov, laangz zaangc gorx-youz daaih tengx zoux i norm jauv-kuv naaic. Liuz laangz zaangc mienh yaac, deix mienh naaic daaih tengx zoux baac, tengx mbuo zoux gong hnangv, gorngv ninh mbuo haih mingh mbienv mbuo nyei ga'naaiv nor, 100% yaac mv maaih oc. Yie hiuv duqv nyei, ninh mbuo mv baac deix gong-daqv nyei mienh fiou fim daaih tengx mbuo fiou zoux gong hnangv, gorngv haih mingh mbienv mbuo ga'naaiv nor mv zoux. Maaih nyei maa nor maaih 39 waanc, maaih guaax ba'janx limc, maaih doix jiem. Naaiv ninh ganh loz-hnoi ga'naaiv deix naaic, maaih wuov ndau sieqv-fun ninh wuov, ninh sieqv nyei gu'nguaaz duqv daaih ninh maa daic mingh, ninh nyei dorc wuov daic mingh, nyei maa dorh daaih gu'nguaaz. Ninh dorh hlo daaih, daaih heuc ninh zoux maa lorqc, mv heuc gux lorqc. Hlo deix nor, ninh baac gox nor, gorngv lorz ziouv goux jienv deix tingv daic mingh nor, heix ninh fun doh naanc nor, cingx daaih bungx faix nyei, lunx nyei lorqc, daaih bungx cuotv gaengh nor, ging leiz-pengx daaih ninh mbuo liuc leiz yie ninh dauh fun naaic, cuotv gaengh yie yaac doix zuqc nyei hlaax zoux nor yie mv mingh. Naaiv yie daaih mv hiuv lorqc. Gu'nyuoz nyei jauv yie daaih mv hiuv. Maaih zinh nyaanh nyei jauv daaih mv taux yie hiuv aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo daic naaic, yie daaih mv hiuv hiuv duqv maa maaih naaic. Yie ganh nyei yie daaih mv maaih norm nyaanh yie daaih mv hiuv. Yie zoux ndiangx nyei buonc naaic yie siou yie daaih hiuv nyei buonc hnangv. Auv-jueiv nyei daaih hiuv duqv wuov ngorc jaa ong-daa maaih diev bun norm jiu waanh ndoqc, bun guaax ba'janx limc, aengx caux mbuo bun nyei wuov se fienx jiem wuov, hiuv duqv ninh maaih mbuoqc naaic. Yie daaih mv hiuv duqv siou, mv hiuv duqv gorngv zorqv daaih mingh caux buov bun ninh mbuo, yie mv daaih mv jangx duqv taux hnangv naaic. Liuz daaih jienv naaic mv hiuv duqv mi'aqv. Funx daaih mv buatc. Ih zanc weic gorngv ih zanc wuov cingx daaih hiuv nyungc wuov, liuz deix jauv hnangv naaic. Jiex daaih ganh mborqv lorz nyei muoz-doic gorx wuov, ninh mbuo ih buo hmuangv biei hmuangv, da'mienh deix ninh mbuo daaih maaih baengc mingh ndiev mungv zorc, maaih i buo biei dauh faix wuov deix yiem biauv yaac mv haih zoux hnyungv nor, yaac nyauv mienh hnangv nor yaac mv haih mangc mv duqv nor, ninh mbuo daaih dorh jienv mingh nzengc mi'aqv nor. Yie daaih zoux zung i norm jauv-kuv liuz, cuotv 9 hlaax 17, 8 mv bei ninh mbuo daaih longx deix, cingx daaih nzuonx duqv, nzuonx daaih, yie daaih yie zoux zung nzengc mi'aqv liuz mv baac daaih mv maaih haaix nyungc lorqc. Mingh yie daaih bangc ninh mbuo nzuonx daaih se tengx jienv mangc deix fu'jueiv hnangv nor, yie daaih yaac zoux zung jauv-kuv daaih longx aqv, yaac mv gorngv oix zuqc heuc muoz-doic caangh laangh tengx deix baav yie, ninh yie daaih mv gorngv aqv. Jiem yienh hnyangx 9 hlaax nyei maa mbuo nyei hlo nor daic, maa daic liuz, deix gorngv naaic, daaih Janx-Ba'miuh naaic, bungx jiem bun, ninh gorngv baeqc maaz jiem naaiv lorqc. Zuqc auv yaac daic jaang ndutv, nyei maa daic jaang ndutv, daaih fu'nyaanh gorx yaac ziouc daaih zuqc daaih dongh norm baengc aqv, jaang mun. Fu'nyaanh zuqc daaih dongh norm baengc daaih jaang mun, wuov daaih fun wuov jiem-hin wuov, fu'nyaanh nyei dorn-hlo wuov, daaih jaang mun daaih dongh norm baengc maa nor, daaih gorngv baengc doix haic naaic, gamh nziex haic, hinc ninh mbuo njongh mingh mungv zorc hnangv. Zorc mienv naaic mv haih zorc mv taux sin aqv. Ninh naaiv yaac gox aqv, zuqc binc aqv. Daaih yie ganh yiem biauv naaic, zoux norm jauv-kuv taux 9 hlaax saeng-9 naaic, zungv gaengh cuotv, zoux yietc jangx zoqc jouh hnangv. Nyei maa aengx daic mi'aqv. Daaih zorqv kang zoux sung mingh daaih aengx cingv sai daaih zoux nyei maa nyei nzuqc-hmien, zoux dorng nzengc i norm nyinh daaih ganh hnangv naaic dorh jueiv ken dauh nyiex dauh hlorpv dauh hnangv naaic, zoux i norm daaih zungv maiv buoz daaih baaix sai jaa, daaih zoux dorng nzengc i norm nyinh liuz daaih, ninh mbuo mingh ndiev mungv se bangc hungh jaa nyei fing-zokv hlang daaih zorc duqv zuqc nyei se longx taux 9 hlaax 10, 7, 8 yaac mv bei lorqc. Taux douc mv bei cingx daaih baengc longx deix nzuonx duqv, cingx daaih nzuonx daaih bangc ninh mbuo se baengc longx nzuonx daaih tengx mangc deix fu'jueiv liuz, yaac haih dorh mv duqv, mv haih goux fu'jueiv naaic, nzauh gau, cingx daaih cuotv hnyangx zih hlaax naaic, yietc maaz hnyangx zih hlaax naaic cingx daaih aengx mingh tov ih zanc mv dauh da'nyeic auv naaiv. Laangz zong daaih maiv sieqv lorqc, daaih ninh ganh nduqc dauh sieqv hnangv lorqc. Daaih tov maaih diev domh nauz mbuo, yaac jiem domh nauz naaic, dauh auv naaic, caux dauh nauz, caux maaih diev naaic hnangv, biei hmuangv mienh hnangv. Mv baac ninh mbuo daaih buatc yie ndortv naaic, ninh mbuo se daaih korv-lienh bun ninh daaih caux yie teix dorh deix gu'nguaaz cingx daaih nor duqv gu'nguaaz hlo. Ninh mv baac dongh naaic mienh lorz faix nyei daaih 5-6 hnyangx hnangv daaih mingh tengx mienh zoux gu'nguaaz bou, dorh gu'nguaaz nor, dorh fu'jueiv jauv nor ninh haih dorh nyei. Zungv gaengh zic duqv zoux maa, mv baac oix zuqc daaih zoux maa tengx yie dorh yiem deix fu'jueiv, tengx dorh hlo nzengc. Gaax liuz, kang se gorngv hnangv naaic liuz, bieqc yietc maaz hnyangx, janx yiem yietc maaz hnyangx naaic nyei sieqv hlo aengx benx baengc daaih nor, yaac zorc mv zuqc, zorc mienv zorc mv taux sin, yaac dorh njiec mungv mingh zorc, njiec ndiev mungv mingh zorc yaac janx yaac zorc mv zuqc, aengx baengc ndiev mungv yaac. Liuz daaih, yie gorngv naaic, jueiv ga'naaiv daaih hiuv duqv gorngv yiem naaic kapv nor, yie mv mangc. Daaih hiuv duqv gorngv, o, zuqc zorqv daaih bun ninh mbuo caux ninh mbuo buov bun ninh mbuo naaic, daaih mv jangx zuqc hnangv naaic. Liuz, cingx daaih deic-bung yaac faanh lunc, daaih mv baengh orn, mienh janx-janx biaux hnangv nor daaih haeqv mbuo mv baengh orn. Taux lengh zaanh hnyangx naaic, auv-dorn naaic cingx daaih aengx yungz daaih gu'nguaaz dorn lorqc, yungz daaih 6 hlaax fai mv bei, yungz daaih naaiv yaac ziangh duqv nongx nyei mv baac ganh benx baengc, daaih yaac maiv qangx zorc duqv benx, daaih dongh zorc fai zorc hnangv yaac mingh naaiv mingh wuov, liuc leiz biaux cuotv nyei jauv nor, se gorngv daaih guaax faix aengx ndortv mi'aqv. Liuz nor cingx daaih taux naaic lengh zaanh hnyangx naaic 9 hlaax saeng-9 naaic yie mbuo daaih biaux cuotv Taiv naaic, yiem njiec yaac daaih ndortv naanc, deic-bung guoqv zaangc yaac mv baengh orn daaih, fu nyaanh gorx zoux jiex mienh gox, jiex jaang tutv njiec bun fu-dorngh mingh hnangv, fu-dorngh zoux jienv siang-mienh gox aqv. Naaiv yaac nza'heix gorngv yiem njiec naaic siang-jien naaic haih zorqv deix loz-mienh zoux gong nyei mienh naaic daaih mingh Saa^maa^naa, daaih mingh gorngv tiuv mba'nziu fai wuov tiuv hnyouv wuov, yiem njiec nza'heix ninh mbuo haih buangh zuqc mingh yaac haih nzuonx fai mv duqv nzuonx fai wuov. Naaiv cingx daaih caangh laangh daaih biaux cuotv 9 hlaax saeng-9 naaic yie mbuo daaih biaux cuotv daaih jauv zaangc, se benx baengc nyei jauv se mv maaih nyungc ndongc haaix lorqc liuz, ganh duqv mienv zoux fai zoux nyungc beiv daaih ganh maaih nyinh nyouz daaih doic daix doic, daix liuz i buo kang, cuotv i buo kang domh zuiz naaic, yietc kang daic i dauh mienh. Cingx daaih sung mingh daaih duqv taux Taiv mingh, yiem Taiv naaic. Mv haih gorngv mv duqv muonc nyei deix jauv nor, mv haih gorngv aqv. Gorngv nor gorngv duqv nyei mv baac maiv dorngx an, maiv dorngx zaangh mv njiec, oix zuqc gorngv camv nyei, gorngv ndaauv nyei, paan puoqv nyei gorngv, cingx daaih gorngv duqv mienh bieqc hnyouv. Gorngv mbuo gorngv yaac yiemc jiex mingh nor, mienh mv bieqc hnyouv. Liuz gorngv deix dien hnangv nor bun mienh hiuv duqv gorngv naaic duqv mienh cuotv fai mienv zoux cuotv fai haih benx hnangv nor. Mv maaih nyungc nzaeng jaax nzaeng nyinh daux nyouz, mv maaih nyungc longx nyei, mv baac ganh maaih mienh haih jieqv hnyouv hnangv nor zoux nyei nyungc wuov. Norm ziangh hoc daaih naaic, oix cuotv jauv naaic norm nyei youh diex naaic gorngv mbuox fu-dorngh dauh dorh, tuix mienv dauh dorh naaic, ninh dorn fu-dorngh dauh yaac maaih fu'jueiv muoc, ninh gorngv mv dorh aqv. Mbuox ninh diex, se mingh lorz dorngx an jienv huaav ndiangx-njongz haaix ndau, ninh dingh kuotv liuz, mingh taux huaav haaix zanc kungx nzuonx duqv wuov daaih nzuonx daaih zorqv nor. Nyei youh diex yaac hnamv zuqc gox aqv, hnangv nor zoux yaac mv hiuv duqv mingh taux haaix nzuonx duqv fai mv duqv wuov guangc mienv doh naanc. Nor cingx daaih mbuox fu-nyaanh gorx dorh. Fu-nyaanh gorx daaih, tuix daaih fu-nyaanh gorx tengx dorh mienv se dorh jienv taux Taiv daaih. Taux Taiv daaih naaic, nqa'haav nyei youh diex daaih gau ndaamv-jauv naaic cuotv sic daaih nor, ninh mbuo yaac mv duqv jauv daaih nor, aengx daaih nqaang nzuonx mingh. Yiem i hnyangx buo hnyangx ba'lorqc liuz cingx daaih aengx nqa'haav daaih, aengx cingx daaih taux, taux sunx daaih nor, mienh camv yietc daaih zoux sou daaih nyic guoqv, yie mbuo yaac zoux sou daaih nyic guoqv, ninh mbuo daaih taux daaih nor, yaac huaav daaih wuov nor, daaih mv hnamv gorngv daaih nyic guoqv lorqc, taux Taiv, cuotv mingh caux Taiv-Mienh zoux gorx-youz yiem Taiv nor, daaih taux yaac hungh jaa Taiv yaac gorngv ninh mbuo mv maaih ndau-beih bun yiem. Naaiv Aa^me^li^gaa cingx daaih oix zuqc dorh daaih naaiv nyic guoqv aqv. Cuotv Taiv nor yaac oix zuqc bingx jienv cuotv mingh, bingx jienv yiem naaic mbuo yaac mv zeiz gorngv dapv kapv nyei ga'naaiv zuqc zoux nyanc zoux hopv nor mv haih bingx mbuox, mv haih cuotv aqv. Cingx daaih, daaih naaiv nyic guoqv se dorh hungh jaa daaih se mv gamh nziex nor, cingx daaih zoux sou daaih aqv. Nyei youh diex naaic gorngv ninh gox aqv, ninh yaac maaih i dauh auv. Ninh dorn yaac maaih i dauh auv, mbuo duqv haih duqv daaih maiv duqv. Ninh yaac gox nor, heuc liouc mienv bun ninh mbuo goux, buangh zuqc ninh daic, maiv mienv hoc ninh, cingx daaih an njiec mienv naaic bun ninh mbuo fu-linh liuc leiz goux. Fu-nyaanh gorx daaih daaih yie caux nqa'haav nor อาทิตย์ mbuox cuotv daaih nor, nyei youh diex naaic gengh yaac zuqc baengc daaih, daic mi'aqv. Nyei mbuox cuotv daaih, cuotv faaux cie daaih aqv, naaiv yaac daaih mv duqv caux daaih zoux nyei youh diex nyei jauv aqv. Mbuo daaih taux nyic guoqv daaih, cingx daaih, daaih mv maaih dorngx juangc biauv aqv, daaih yietc dauh bung yaac daaih douz hnangv nor. Gorqv-mienh ganh nyei fu'jueiv mv baac 18 hnyangx liuz, maaih auv maaih jueiv nor, daaih zuqc ganh yiem aqv nor. Daaih maiv dorngx yiem njiec nor, taux naaiv deic-bung daaih mv haih juangc aqv. Yietc dauh ganh yiem norm dorngx, yiem go deix fatv deix hnangv. Daaih haaix nor yiem, yiem hmuangv lauv naaic zungv zoux i norm biauv daaih mbenc daaih gorngv douc sai nor, yaac daaih maaih dorngx nyauv daaih, yietc kang jiex kang, faan naaic jiex mbaan daaih zoux mv jiex. Liuz deic-bung waaic cingx daaih biaux cuotv daaih yaac yiem Taiv deic yaac daaih maiv dorngx. Liuz daaih taux naaiv nyic guoqv nqa'haav, fu-linh mbuo yaac zoux duqv sou, dorh jienv mienv taux daaih lorqc. Liuz taux naaiv Bengh Zeiv Dengh Cauv naaiv, Mu Yienh Jiex Mauz naaiv nyei hnyangx-daauh naaiv, leiz se caangh laangh daaih zoux nor, yaac gorngv, yaac gorngv hnyangx jiex hnyangx yaac zoux maiv jiex. Taux gaengh zaanh fiem zeix naaiv, yaac maaih hnoi maaih hnyangx yaac mv haih gorngv mv duqv horpc hnyouv daaih camv-bung mienh daaih. Taux nyiemc hmz hnyangx aqv. Taux nyiemc hmz hnyangx aqv, maiv hnyangx-daauv nzengc aqv. Mbuo fu-nyaanh gorx zuqc caangh laangh daaih zoux aqv, mv zoux yaac loz-hnoi domh mienh youh diex mbuo sipv mienv haaix zanc se laengz gorngv oix douc sai zoux aqv nor, fu-linh dauh mienv yiem ninh naaic nor, ninh yaac gorngv, mv gaengh zoux aqv, deix norm leic hnangv nor. O, nyei deix norm leic naaic lauh aqv, camv hnyangx nyei. Naaiv fu-siouc gorx yaac jiepc zangv yietc cauv nyei mienh, fu-nyaanh goix, bengh yienh dengh mauz, dengh mauz nyei mienh, 70 lengh mienh aqv nor, mv zoux nor mv maaih ziangh hoc zoux aqv nor, cingx daaih caangh laangh daaih zoux aqv. Yie nyei nza'hmien nor, nyaanh naaic yaac zornc duqv nyei lorqc, zornc daaih yaac janx-zaqc nimc i nzunc, janx-da'muotv duqv i nzunc oc. Liuz nor, daaih zornc duqv mv baac daaih ndortv nzengc, mv baac gorngv mbuo ganh aengx lorz ziang se duqv norm baav daaih, gorngv zoux yaac se daaih oix zuqc zoux aqv. Zoux yaac se guaih ganh ganh naanh nyei, mv baac se zoux duqv njiec nyei. Caangh laangh daaih zoux. Nor fu'lunh yaac gorngv zuov deix norm leic nyei, cingx daaih haih fungc zoux. Mbuo fu-nyaanh gorx mingh caux ninh caangh laangh daaih cingx daaih siangx ong-taaix gorngv mienh hlo yaac oix zuqc bun jaa ndiangx hlo, se nqoi waac heuc ong-taaix mv dungx guaix nor, cingx daaih zoux daaih liuz cingx daaih siangx tong ong-taaix liuz cingx lorz zaangc mienh daaih waix fangx, lorz zaangc mienh daaih daav jimx, daaih cingx daaih ziux siang-zuqc zong daaih norqc saeng taux 11 hlaax, cingx daaih koi njang horc hnyangx buang horc daaih dongh naaic yietc baan zoux sung nzengc mingh aqv, yaac bieqc 12 hlaax aqv. Nor sai jaa yaac gorngv, nduqc hlaax nyieqc naaic yaac gorngv duqv siepv nyei naaic aqv. Zoux daaih zoux mv cuotv, se leiz hnyangx mbuo jiez gorn daaih zoux liuz, yaac zoux mv cuotv se bieqc deix hnyangx daaih. Bieqc guei meic hnyangx maanc zoux hnangv nor, daaih yaac sai jaa gorngv naaic mbuo yaac daaih mv haih hnangv nor lorqc, daaih mv maaih mienh oc, cingx daaih bieqc guei meic hnyangx naaic cingx daaih mbenc daaih douc sai. Zoux liuz daaih bieqc japc sien hnyangx cingx daaih dinh. Dinh nyei mbuo zoux yaac daaih koiv-njang horc hnyangx buang horc daaih zoux naaic yietc baan, zoux buo kang jauv daaih zoux naaic yietc nzunc, mbenc daaih zoux ziangx nzengc aqv. Liuz douc liuz sai dinh daaih japc sien hnyangx naaic, daaih mbenc nzoih buo hnyangx nyei zinh zeiv, mbenc daaih zoux yietc nzunc daaih dinh sung nzengc aqv. Haaix maaih loz zuqc zong nor, mv haih daaih daaih hnangv liuz nor, ong-taaix jaa-fin yaac daaih lomh nzoih nyei, daaih zoux nzengc aqv. Haaix maaih wuov ndau wuov fangx, mbuo ganh maaih nyei, se daaih faam-cing mienv daaih dongh daaih faam-cing. Miuc-hungh daaih nduqc dauh miuc-hungh hnangv wuov daaih cingv daaih buoqc zaangc jienv daaih zoux, maaih zuqc zong, mbuo se daaih mbenc jienv ninh nyei hiuv, mbenc jienv ninh nyei zinh zeiv daaih bun nyei, mbuo mv duqv dorh hungh louh wuom yienv daaih nyei hnangv. Zinh zeiv mbuo daaih mbenc daaih siang nyei loz nyei daaih mbenc fih hnangv daaih caux jienv zoux dinh yaac daaih mbenc daaih caux jienv zoux sung nzengc mi'aqv hnangv nor. Liuz aqv, daaih gorngv zuov mv duqv taux wuov leiz hnyangx aqv nor, fu'lienh gengh zuov mv duqv taux leiz hnyangx niaa, daaih duqv taux norm hnyangx bei nongx nyei gorngv mv nangc kuh yiem hnangv, mingh morz nor, se naaic duqv janx zoux doqc hnangv nor, se naaic daic huaav janx-morz wuov mi'aqv. Liuz daaih zuov mv duqv taux leiz aqv. Liuz fu-siouc gorx ziouc ndortv mi'aqv, yie ziouc mv hiuv duqv, mv jangx duqv gorngv hnyangx dauh aqv. Liuz fu-nyaanh gorx nor, taux japc hmz hnyangx naaic ziouc ndortv mi'aqv. Liuz fu-nyaanh nyaam nqa'haav deix, dengh sien mv bei dengh youz mv bei da'yietv norm hnyangx baac mv jangx aqv naaiv, zeiz hnamv mv taux aqv. Liuz nor, japc hmz hnyangx naaic ninh mbuo fu-nyaanh gorx ndortv mingh, ninh mbuo fu'jueiv cingx daaih gorngv zorqv domh mienh nyei eix luoqc fuqv buonc daaih bun nor, cingx daaih gorngv taux deix jauv nyei aqv. Gorngv taux nor mbuo yaac jangx taux loz-hnoi zorqv nyei sieqv nyei fangx daaih mangc. buatc dangh jienv jiex waanh, kuaix jienv fu'janx limc nyei. Nor cingx daaih jangx zuqc nyungc deix ga'naaiv naaic mv buatc, ih zanc yaac mv maaih, taux sunx yaac mv duqv maaic. Ga'naaiv jomc kouv yaac mienh camv maaic, buo jiem jiex waanh la'kaux, nor nyaanh daic la'haaix, mbuo yaac mv maaih nyungc nyungc maaic. Hnangv naaic yiem nyei jiex haaix nyaanh se ga'naaiv nor cingx daaih jangx zuqc nor yie. Ih zanc naaiv yie daaih hnamv muonc, duqv maaih hnangv naaic mv maaih yaac mv hiuv. Naaiv gorngv daaih bun guangc fun mbuo yietc zungv muangx. Hnangv maa nyei buonc nor se ninh nyei gapv yaac yiem zuqc fu-nyaanh gorx mbuo bung nor, yie mv mbienv baac hnamv daaih ninh mbuo nzuonx daaih nor ninh mbuo corc siou mi'aqv. Maaih ninh maa maaih baav jiex waanh biaa norm, maaih guaax ba'janx limc, caux ninh buoz-jiem. Yie hiuv duqv loz-hnoi ninh nyei ga'naaiv maaih hnangv naaic hnangv. Maaih bungx wuov sieqv fun wuov, taenx faam wuov ninh dorh hlo daaih bungx wuov lunx nyei faix nyei mv baac ninh dorh hlo daaih nor za'heix ninh gox daic, fu'jueiv haih goux mv duqv daaih fun daaih doh naanc nor, lunx nyei mv baac ninh daaih lorz nqox heuc mienh longc aqv. Ninh gox mv haih goux mv duqv nor nyei. Bungx nor, yaac taenx naaic ninh cuotv gaengh, yie mbuo heuc taenx nor, taenx faam nor, ninh maa heuc faam fin. Yaac dorh zuqc nyei 12 hlaax nor yie mv mingh. Daaih fu-nyaanh gorx mbuo ganh mingh, leiz-ging leiz-pengx, diuc zinh hnyungv daaih ninh mbuo ganh liuc leiz. Mbuo duqv maaih daaih bun taux maa nyei fai mv bun fai naaic, maa dorh hlo daaih, daaih guangc fun naaic. Liuz nor, yaac mv haiz ninh mbuo gorngv, yie daaih mv hiuv. Liuz nor, yie daaih mv duqv niaa, ninh daic yie daaih mv hiuv duqv siou deix ga'naaiv, yaac mv hiuv duqv naaic muoz-doic. Yie gorngv miev taux naaiv daaih 15 hnyangx naaiv, kuv duqv 30 hnyangx jiex daaih naaiv, jiex daaih jangx zuqc deix ga'naaiv. Nyei maa nyei buonc nor corc liuz fu-nyaanh gorx mbuo longc siou zuqc mi'aqv. Nor, nyei buonc naaic, nyei auv nyei buonc naaic, doix norm jiex waanh ndoqc, caux guaax ba'janx limc caux ninh nyei sieqv fienx jiem wuov. Naaic jiex haaix mi'aqv. Yie mv duqv yaac dongh naaic zoux yinh naaic i norm janx-daic yinh naaic yaac gormx mienh laangz zaangc mienh daaih tengx zoux gong naaic nor, yie mv maaih hnyouv laaic gorngv maaih haaix dauh daaih hnyouv waaic mingh mbienv mbuo nyei gapv naaic, zorqv deix ga'naaiv nor yie mv laaic oc. 100% yie mv maaih hnyouv laaic. Yie gorngv, gorngv zien daam nyei mba'nziu. Dongh wuov m'zing hmatv jieqv, haaix dauh nyei daaih m'zing hmatv jieqv duqv haaix dauh haaix dauh hlieqv nor, dongh naaic mbuo mv hiuv duqv korc naaic hnangv. Gorngv zoux zaqc naaic yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh haih zoux zaqc, haih nuqv haaix dauh naaic yie mv haih nuqv, yie mv buatc. Daaih mv haih nuqv nor yie jangx zuqc nyaanh haih biaux haih dingx laaih. Naaic ga'naaiv naaic mv buatc nor, nyaanh daic jiex waanh, ba'janx limc haaix naaic, buoz-jiem naaic, daaih daaih ga'naaiv daaih mv haih biaux. Daaih hnamv daaih aac, naaic mienv ziangh seix naaic zoux gong kouv, mv duqv longc, yaac ziangh mv loz daaih gox, ziangh mv duqv gox, daaih daic ninh mbuo jangx zuqc ninh mbuo kouv-zingh, ninh mbuo haih bingx, haih dorh mingh yiemh gen fai haih bingx mbuo nyei mv bun mbuo longc, mbuo yaac mv taux ninh maaih hnyouv win-wangv i gox naaic, yaac daaih ninh mv nzorng mbuo. Nor yaac haih jiex haaix mingh. Nor yie gorngv daaih bun mbuo fun-faqv hnamv mbuo, bun mbuo jangx oix zuqc hiuv duqv deix jauv naaic. Liuz, wuov ndorm wuov, yie gorngv nyaanh dingx laaih wuov gorngv nyei mv bei, mv baac yie aengx gorngv nzunc naaiv naaiv, yiem huaav wuov Laauh deic wuov, nyei maa nyei gorx mbuo nyaanh fiepv jienv buo diuh nyaanh naaic, haih biaux mingh yietc zamh lengh go i zamh, ndaamv-zamh nyei, yietc zamh lengh ndaamv-zamh nyei dorngx. Cingx daaih wetv lorz buatc zunc zaaix mingh, gengh hiuv duqv gorngv naaic ninh ganh haih gan ndau-ndiev mingh go duqv hnangv naaic nyei. Yietc zungv caux biomv ndiev coux duiv naaic, jauv-jiex naaic ninh haih mingh dorng yietc zungv coux taux jiex njongc nqenx mingh hnangv nor. Liuz aengx caux Janx-Bun-Miuh gorngv ninh maaih 80 diuh nyaanh, dongh oix biaux cuotv paaiv naaic, naaiv zueiz ndau daaih nzauc hlen buov mbiaatc, buatc m'zing gorqv njapc mbapc huaav ka'ndau, dangh njapc mbapc huaav ka'ndau, daaih ga'naaiv m'zing ganh butv-hmuangx fai hnangv nor fai nor nyungc wuov. O, cuotv ka'ndau mangc buatc nyaanh nzorng nzorng, nyaanh diuh ndoiv huaav gaengh ka'ndau, buo biei diuh mv bei lorqc. Ninh gorngv, nyaanh naaic haih ndaix, haih gan ndau-ndiev mingh naaic, nyaanh nangh naaic. Mv baac ninh gorngv, Janx-Bun-Miuh gorngv, douz zieqc norm ninh mbiauh-lamz, zieqc dauh ninh maaih geh daic nor, yienh ding se longx nyei hnangv nor nor. Ninh gorngv hnangv naaic nor, nyaanh daic naaic haih ndaix oc, nyaanh daav daaih naaic hnamv daaih maiv haih ndaix yaac maiv buatc nor. Ih zanc naaiv jiex loz jiex sic jiex nyic faah feix ziepc hnyangx nyei lungh ndiev daaih jangx zuqc nor, ganh hngongx daaih jangx zuqc yaac daaih haic naaic, baac daaih mbuo mv duqv se gorngv daaih naaiv bun mbuo guaax bun muangx daaih bungx gorx-youz haiz se domh nzoih mv nqemh yaac muangx. Mv oix muangx se zatv pien mingh hnangv. Liuz nor, jiex daaih yie gorngv taux nyei maa mbuo nyei auv mbuo naaic, ziangh seix naaic se zoux gong kouv, yaac mv haih nyanc mv haih nyungc, daaih diev ngorc diev kouv yiem hnangv nor, daic deix ga'naaiv yaac mv duqv nor, yie yaac mv haih hiuv duqv bun ninh mbuo nor. Ih zanc naaiv ziangx ninh mbuo naaic, yie daaih wuov zeih zinh naaic se bun yietc dauh jaa-fin daaih zauv ziangx bun 500 gorngx hnangv lorqc. Maaih ndau wuov janx zoux daaih wuov nyaanh zeiv nyaanh ndorn wuov, janx zoux daaih naaic bun mienv nyei nyaanh naaic, yie daaih yietc kuaaiv naaic 10,000 naaic, yie yietc dauh jaa-fin naaic yie daaih zauv 200,000, 300,000. Nzunc baav bun duqv daaih naaic bun camv deix, bun mv daaih se 200,000 naaic, tin dauh jaa-fin, dongh jaa-fin lunx deix yie daaih jangx zuqc ninh mbuo kouv-zingh naaic, mv haih zoux hnyouv duqv ninh mbuo haih nongc fai mv haih fai, daaih hnangv naaic bun lorqc. Siangx mbuo se cingv daaih juangc jienv ziangx, baac gorqv-mienh maaih gorqv-mienh zinh zeiv, jangx zuqc jai uix jaic uix junc, dungx uix junc uix jaic uix, mv haih nyanc zoux kouv nyei, mv haih longc. Daaih ih zanc aqv, gorngv zaih aqv nor, mv baac mbuo zoux nongx mbuo hnyouv se hnangv nor zoux. Gorngv bun mbuo guaax bun yietc zungv haiz hiuv duqv ong nyei hnyouv naaic, zoux duqv zaih haic fai se zoux nongx mbuo hnyouv mv baac mienv duqv nyei fai wuov, hnangv nor zoux ziou gong-daqv liuz, ong mbuo gox nzengc naaiv jiex liuz, meih mbuo naaic haih zipv mienv yaac siangx mv haih zipv mienv naaic, mbuo taux mienh camv gorngv jiex 14 jiex hnyangx wuov, mbuo mbenc zouv jai zouv lai, ndau nyungc lai yaac nongx mbuo nyanc nyei ga'naaiv naaic zouv daaih mbenc jienv wuov dieh naaic, an jienv zaatv, an jienv saauv zeiv-gorngx, saauv nyaanh ndorn naaic, mv zeiz mbuo nongc nyei nyaanh lorqc, mienv nyei nyaanh wuov. Mbuo cuotv fim bun duqv mbu'ziex yaac saauv daaih an jienv yietc dauh dauh nyei jaa-fin yaac mbu'ziex cin kuaaiv, mbu'ziex cin ndorn wuov, mv zeiz gorngv kuaaiv lorqc. Kuaaiv naaic 10,000 mi'aqv, 10 kuaaiv 100,000 aqv. Janx zoux daaih bun mienv nyei nyaanh wuov. Liuz gorngv mienv nyei nyaanh mv zeiz mbuo nyei nyaanh ndortv wuov, mbuo maaiz ga'naaiv nyungc mv zeiz. Liuz heuc baeqc waac naaiv heuc aqv, heuc haaix dauh hiuv duqv faatv mbuox yaac heuc, faatv mbuox hiuv duqv wuov nyaangh mbuox yaac heuc, mv hiuv yaac heuc. Nyaangh mbuox naaiv yaac duqv nyei. Heuc daaih ih hnoi taux 14 oc, taux hnyangx loh, yie mbuo mbenc daaih mv haih ziangx, mbuo mbenc daaih mbuo nzuonx daaih nyanc. Naaiv jai zouv zuoqc hnaangx mbenc nzoih, hiux nzoih an jienv, mv zuqc hiux camv lorqc, hiux daaih an jienv zoqc, an jienv ga'naaiv. Liuz ciev jienv diuv naaic, juqv norm zaanv naaic, mbaih nzoih daaih ciev diuv an jienv, daaih heuc nzuonx daaih laengz, nzuonx daaih nyanc. Liuz buov deix zinh zeiv nyaanh zinh naaic bun huaax zinh, bun mingh yiem gen longc. Gorngv baeqc waac naaic duqv nyei, mv zuqc gorngv sipv mienv. Sipv mienv naaic lorz mv duqv mienh zipv, mbuo ganh mv haih naaic, zinh naaic mv zoux nor, buangh zuqc mienv naaic oix nyanc oix hopv nyei, mv haih zoux mv duqv nyanc. Nzuonx daaih lorz dorn-jueiv lorz fun-faqv nor, mbuo aengx mv zoux bun naaic, ninh mbuo mv duqv nyanc fai wuov mv hiuv duqv, mbuo mv buatc mienv nyei jauv gorngv haih hiuv duqv, o, mv zuqc bun lorqc, yie mbuo ganh zoux daaih nyanc mv hingh nor, mv zuqc zoux baac duqv nyei lorqc. Nziex mv haih zoux mv duqv nyanc, ngorc wetv jiem yaangh ndau-juv nyanc fai naaiv nor wuov, mbuo zuqc cuotv fim zoux bun hnangv nor. Mienv naaic mv duqv guangc. Haaix zanc zoux duqv, haih zoux wuov maaih mienh sipv, maaih mienh zoux wuov, daaih zoux, maiv mienh zoux, ganh mv haih zoux liuz se binc wuov mv dungx guangc. Guangc liuz naaic mv maaih gorx-youz aqv. Lorz mv buatc mbuo nyei baanh buic, lorz mv buatc mbuo nyei juangc ong-taaix nyei jaa-fin-daan wuov, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh jaa-fin-daan, mbuo siou jienv naaic mv dungx guangc. Liuz aqv, longx aqv. Liuz guangc liuz naaic lorz mv buatc mienh muoz aqv. Muoz-doic naaic, mbuo mienh muoz naaic zuqc hnamv doic. Liuz deic-bung mienh Janx cingx daaih gorngv gamh nziex, ninh mbuo maaih mienh muoz camv, maaih muoz-doic camv, zuqc mv dungx zoux doqc. Zoux doqc daaih, ninh mbuo maaih muoz-doic maaih deix guai, dangh ninh mbuo mv nongx hnyouv gorngv waac bun mbuo, mbuo yaac mv oix muangx mv oix diev nor wuov. Oix zuqc mbuo nyei mienh muoz, muoz-doic naaic zuqc zoux hnangv norm dorngx mv nangc horpc mbuo mv baac diev. Jiex mingh aqv, mienh camv hiuv duqv gorngv mbuo muoz-doic mv horpc wuov, hiuv duqv gorngv, ov, naaic muoz-doic camv, gorx-youz camv haic, ov, ninh mbuo deix mienh naaic mv dungx zoux doqc bun nor wuov, jangx jienv deix jauv naaic da'yietv aqv. Jiex daaih ong aengx gorngv taux wuov, jang yie gorngv heuc mienv wuov, naaic mv haih zipv naaic, baac mbenc daaih heuc naaic, maaih jaa-fin lunx nor zuqc hiux hnaangx an nyei. Mv zuqc hiux ndau domh yienv wuov lorqc, nongc zaanv naaic, zaanv naaic maaiz camv zorngh deix. Wuov ciev mbenc mienv wuov daaih juqv norm hnangv oc. Liuz maaih baac mbuo buangh zuqc maaih mienv sipv camv zorc nor, mbuo yaac mv zuqc lorz mienh nyei. Maaiz nyic faah ziepc norm zaanv, dongh ndau donv jienv mv haih king nyungc, faix cung nyungc, lomh ndoqc nyeiz nyungc, nongc daaih mbuo qiemx zuqc nongc, se nongc deix baav hnangv. Mbenc mienv naaic daaih dongh ndau zaanv hlo nyei mv haih king wuov hoc wuov. Hiux hnaangx naaic, hiux bun mienv naaic, nongc naaic zaanv hiux baac duqv, hiux buangv naaic daaih duqv, an jienv zouc, an jienv ga'naaiv. Heuc ninh mienv nyanc liuz aqv, oix nyanc yaac daaih huonx jorm nyanc, gorngv mv nyanc guangc yaac mv guangc camv. Gorngv maaih hiux yienv wuov, hiux zoqc yaac mv benx mangc, hiux duqv buangv yienv nor, mienh zoqc naaic zungv maiv deix hnaangx daaih hiux. Liuz hiux naaic zaanv naaic mv baac benx nyei. heuc mienv hnangv, hiuv naaic yietc zaanv zaanv naaic, mbuo sipv mienv nyei zaanv naaic, hiuv buangv naaic daaih benx nyei. Zoux leiz-fingx, zoux mbuo, wuov gorngv นับถือ ninh mbuo wuov nyungc wuov, yietc duqv ninh mbuo haih nyanc fai mv haih fai mbuo yaac mv buatc. Haih nyanc yaac duqv deix hnangv nor, baac ninh mbuo corc laengz zingh aqv. Gorngv hiuv domh yienv naaic, mbuo yaac hiuv daaih mv duqv mbu'ziex yienv yaac mv maaih aqv wuov. Hnangv nor, gorngv hnangv naaic bun mbuo waac-fun hiuv duqv gorngv, mv gorngv mbuox mbuo mv hiuv, haaix deix yaac oix zuqc heuc mienh daaih tengx sipv nor. Heuc mienh daaih tengx mbuo zoux gong sipv mienv zoux naaic, mbuo zuqc bun nyaanh nyei. Mv zeiz kungx heuc nor, heuc nzunc baav nor, ziangx mienv se nzunc baav nyei se zoux bun mbuo nyei lorqc. Camv nzunc nor mienh ziouc mv duqv kungx nor, mienh ziouc mv maaih ziangh hoc tengx mbuo sipv nor, mbuo ziouc jangx zuqc oix laengz bun nyaanh mienh yaac mv benx lamh gorngv, mv laengz yaac mienh mv tengx mbuo zoux, mienh mv duqv kungx wuov. Hnangv nor naaic, zoux lauh se oix zuqc naaic longc ziqc jien nyei jauv yaac zuqc naaic ninh mbuo, ninh mbuo gorngv hnangv haaix nor mbuo yaac zuqc bun hnangv naaic. Gorngv mv longc ziqc jien nyei jauv mbuo ganh yaac cuotv fim bun, mangc gaax ninh daaih go yaac qiemx cie youh fai daaih fatv fai wuov, mbuo zuqc mv dungx bun ndortv ninh gong-jaax wuov. Mbuo ganh mv haih liuz mbuo jouh mienh naaic daaih oix zuqc maaih nyungc bun mienh nyei wuov. Hnangv nor cingx daaih mbuo dorng gan heuc mienh wuov cingx daaih maiv nyaiv. Gorngv kungx heuc mienh tengx mbuo fih hnangv nor, mienh mv duqv kungx tengx mbuo zoux nor, mbuo jangx zuqc, o, yietc gau wuov heuc ninh tengx mbuo zoux, mv bun hnyungv ninh niaa nor, mv nzunc naaiv mbuo jangx zuqc nor, too late mi'aqv, zaih mi'aqv hnangv nor oc. Mbuo gorngv bun mbuo guangc fun hiuv duqv naaic, buatc mienh heuc mienh sipv mienv wuov, buatc domh mienh wuov heuc wuov, mbuo mv duqv zoux naaic mbuo maiv hiuv. Mienh naaic se horpc zuqc bun yaac bun nyei, mv horpc zuqc bun se mv bun. Gorngv mbuo mv haih liuz kungx heuc mienh hnangv, mbuo mv bun hnyungv mienh nor, bangc zuqc mbuo heuc mienh mv duqv kungx tengx mbuo zoux nor, mbuo ganh jangx zuqc, o, yietc gau mbuo heuc ziex nzunc zungv mv bun hnyungv naaic ninh cingx daaih mv duqv kungx tengx mbuo zoux nor wuov, oix zuqc jangx zuqc hnangv nor wuov. Zoux daaih mv dungx bun mienh youx mbuo hnangv nor oc, jangx jienv oc. Jiex daaih naaiv yie gorngv deix jaa-fin, jaa-fin gox deix daaih naaiv gaax, maaih mienh muoz yiem huaav Việt Nam nyei deic-bung gorx-youz, yiem Zong Guoqv nyei gorx-youz maaih dongh yie mbuo deix mienh fai mv maaih oc. Liuz mienh hiuv duqv maaih camv nyei lorqc. Liuz dongh yie mbuo mv fingx juangc mienv deix fai mv maaih nor, yie gorngv hnangv nor. Naaiv mingh yie gorngv an jienv naaiv. Jiez gorn daaih dangh zengx yietv lorngh, bungx sic yietv nyaangh. Jiex daaih dangh orn fei lorngh, dangh sic yietv nyaangh, i weic bienh sic nyeic nyaangh. Jiex daaih dangh zan faam lorngh, zeux sic faam nyaangh. Jiex daaih dangh gueix faam lorngh, dangh sic yietv nyaangh. Jiex daaih dangh dingc yietv lorngh, leih sic yietv nyaangh. Jiex daaih dangh buv hmz lorngh, leiz sic faam nyaangh, i weic bienh sic nyeic nyaangh. Jiex daaih dangh liangh yietv lorngh, i weic dangh sic yietv nyaangh, leiz sic feix nyaangh. Liuz mv deix loz-hnoi douc daaih nyei buonc haih maaih siang nyei nor yie mv gorngv aqv. Liuz mangc gaax mbuo yietc zungv dongh mbuo naaiv deix wuov ndau wuov jiem-zanc yaac fuqv naaiv mbuo baanh buic doic mv deix naaiv jaa-fin maaih doix zanc ninh gorngv daaih naaiv yiem haaix norm deic-bung maaih nyei fai haih maaih ndau Taiv deic nor, hiuv nyei. Maaih deix naaic hiuv duqv nyei. Liuz haih maaih cuotv huaav wuov Faac Guoqv wuov jiex wuov ndau Gaa^laa^ndaa deic-bung deix baac mv hiuv. Yiem naaiv Meiv Guoqv nor se dongh yiem fatv deix nor hiuv nyei. Dongh yiem go yiem Việt Nam deic-bung caux Zong Guoqv deic-bung Aeqv, Zong-Guoqv naaic loz-hnoi daaih yiem naaic Zong-Guoqv cuotv daaih nyei mienh. Ih mbuo naaiv liuz, Jangx-Dong Jangx-Fai naaic maaih ong-taaix zouv yiem naaic nyei. Aengx jiex daaih yiem ndau Mungv Laix, Mungv Taeng, Mungv Mbaang naaic dorngh naaic nyei ong-taaix yiem naaic. Daic naaic Mungv Mbaang naaic dorngh naaic. Liuz yie gorngv mbuo duqv cuotv nzengc da'fai se caux maaih mienh dongh mv deix wuov jaa-fin doix naaiv maaih nyei fai mv maaih. Maaih nor mbuo gorngv deix daaih bun yie duqv hiuv oc. Yie mv daaih mv zeiz sipv mienv mienh, mv zeiz zoux saeng-eix mienh. Zinh ndaangc yiem Laauh Guoqv deic-bung yaac daaih mv zoux saeng-eix, mv mengh haaix ndau, daaih mv hiuv mienh muoz yiem haaix ndau naaic daaih mv hiuv duqv lorqc, daaih hiuv duqv yiem fatv mv deix hnangv. Go naaic daaih mv hiuv duqv. Loz-hnoi mv hiuv duqv Việt Nam deic-bung naaic maaih mbuo mienh gorx-youz camv nyei naaic zungv hiuv duqv lorqc. Taux naaiv ih zanc cingx daaih buatc cuotv YouTube naaiv hiuv duqv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh yiem naaic camv nyei nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv maaih juangc jaa-fin naaiv fai mv maaih wuov. Yie gorngv daaih mangc gaax maaih haaix dauh gorngv juangc ih zanc yie gorngv jiex daaih deix jaa-fin ong naaiv maaih juangc nyei fai nor, mbuo haiz nor, maaih nor gorngv deix daaih buangh bun yie duqv haiz duqv hiuv oc. Yie se oix hiuv nyei, oix hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz maaih jangv ndongc haaix yiem haaix norm deic-bung wuov. Loz-hnoi yiem Laauh deic deic-bung naaic zoux liangx-ndeic hnangv, daaih mv haih mingh haaix ndau, zoux baac yaac cun hnangv jienv zoux deic-cun hnangv. Mv haih mingh maiv za'eix zoux hnangv sienx wuov sou, sou nyouz gorngv wuov, 楚門無河 cin laangz zuv. Mbuo mv maaih diuc huox maaic yaac mv haih mingh mi'aqv. Deic-bung nor daaih yietc zanc jiex zanc, hnyangx jiex hnyangx daaih za'naaic yiem gau, mv haih mingh haaix ndau. Liuz mbuo zoux baac liangx-ndeic yaac 在家無功 zinh laanv ninh oc. Yiem biauv yaac mv maaih hnyungv nor yaac benx ga'naaiv lueic nor. Mingh ndeic nor, youc ndaam jienv congx bieqc lomh ndiev mingh lorz orv buonv loh, buonv duqv faix yaac nqemh faix, buonv duqv hlo nor yaac nyiex nyiex mv dongz, yaac kouv yietc nzunc aqv. Mv baac lorz deix gong-kouv naaic zoux nor mv haih dingh. Zoux baac yaac nyungc zoux nyungc. Lungh hnoi mingh zoux liangx-ndeic nor, lungh muonz buov zieqc kom daaih mingh ziux kom mingh buonv jung, buonv njaih, buonv ga'naaiv daaih haiz mv duqv dingh nyei, mv maaih ziangh hoc mingh zaau gorngv deic-bung mangc gorx-youz, mangc mienh muoz wuov. Mbuo yaac mv maaih haaix nyungc maaic naaiv daaih mv haih mingh daaih zoux gau jienv naaic gox lauh deic mv haih buatc deic-bung, deic-bung nongx, deic-bung maaih mienh muoz maaih za'eix nongx mbuo yaac maiv buatc. Mbuo zoux duqv hnaangx nyanc naaiv daaih, hnamv jienv zoux hnaangx nyanc, hnamv mv zuqc nyanc qiex ndoih jiem yaangh ndau juv daaih gorngv longx aqv nor. O, daaih yiem gox mv baac mv zoux cuotv haaix nyungc. Liuz daaih taux naaiv nyeic guoqv se bangc naaiv nyeic guoqv hungh jaa nyei ei nduoqc fuqv buonc nzie jienv naaiv se gauh kuh yiem camv nyei lorqc. Lorz zinh nyaanh mbuo haih mingh haih daaih duqv nor, lorz duqv nyei. Gorngv mbuo gox daaih naaiv mv haih mingh se naaiv mv haih duqv nyungc hnangv. Hnangv nor hnangv. Daaih jangx zuqc mienh gorngv yietc zeix domh mienh naaic i zeix fu'jueiv aqv. Ih zanc naaiv jangx zuqc aqv. Mbuo mienh naaiv se 20-30 hnyangx nyei lungh ndiev nor, mbuo benx domh mienh hnangv oc. Mbuo ziangh duqv gox ziangh duqv ndaauv nor, daaih 40-50 hnyangx naaic mbuo maaih douc benx faix wuov douc mbuo yaac benx gu'nguaaz benx fu'jueiv domh mienh dorh mbuo. Duqv duqv gox daaih mv haih mingh, aengx benx nzunc fu'jueiv aqv, aengx hoic fu'jueiv aengx goux mbuo. Daaih Mbuo haiz mingh daaih duqv ziangh hoc yaac zoux gong, zoux liangx-ndeic, mv gaux caux faaux lomh ndiev mingh lorz lomh ndiev ga'naaiv buonv daaih haiz mv maaih ziangh hoc dingh dangh lorqc. Yie ganh zoux mv duqv benx mienh wuov hnangv. Taux naaiv yie gorngv taux yie zoux nyiemc suei mienh nyei jauv bun mbuo guaax fun muangx. Yie naaiv muangx mingh duqv. Norm jaux yaac bun gorx lomh nzoih nyanc, aengx daaih hnamv doic, daaih maiv mienh, naaiv mbuo nyei doic daaih haiz hnamv haic aqv. Nor, wuov huaav sunx nyei mienh huaav Taiv deic, juiz nyaanh lingh naaic kaux wuov, daaih maiv duqv njiec nyei buonc biauv fai njiec nyei youh diex nyei biauv yaac mv bei, yie lauh deix yie maiv jangx aqv. Mv zeiz daaih yie wuov. Nor taux daaih ninh mbuo yaac mv haih wuov buoz-miuh waac, naaic se buoz-miuh nongc hnangv, caux mienh nongc hnangv. Nor ninh bun yie daaih mingh, daaih yie youh diex mv bei lorqc, daaih yie youh diex mv bei lorqc. Nor bun yie daaih mingh maaic, maaic duqv nzengc, maaic nzengc deix ga'naaiv nor, duqv ndaauh dauh daaih. Ninh mbuo huaav nyei daaih zorqv cuotv ninh mbuo nyei mbu'ziex jaax-zinh wuov, zorqv cuotv ninh mbuo nyei zengc njiec ndaauh dauh naaic. Nduqc i buo dauh mienh hnangv, se hnamv zuqc meih yaac hiuv nyei, yie yaac hiuv nyei gorngv maaic deix ga'naaiv daaih duqv hnangv haaix nor naaic. Yie ganh hnamv hnangv lorqc, mv zeiz ninh mbuo gorngv, mv zeiz haaix dauh gorngv, yie ganh hnamv. Bun nqoi yietc dauh nongc deix dien, yaac mv camv lorqc, nzuqc baeqv ndorn nyaanh baeqv lengh deix dien yaac mv bei, yie mv nangc jangx aqv. Lauh daaih nor, yie caux youh diex naaic, yie mbuo i dauh nziex nongc fih mbuoqc mv bei lorqc. Liuz zorqv duqv 38 ndorn daaih bun nyei youh diex, mingh bun ninh, bun ninh aqv, ninh nongc maiv lorqc. Nongc mingh yaac mv haiz gorngv gorngv nyungc bun ninh nyei youh diex naaic mv haiz gorngv. Nor nqa'haav duqv i buo hnoi baeqc, yie mingh taux ninh biauv nor, guai mingh nziaauc hnangv lorqc. Daaih meih fatv nyei meih daaih yie wuov nziaauc, yie mingh meih wuov nziaauc daaih jiex mingh jiex daaih hnangv nor. Mingh taux ninh biauv daaih ninh ziouc bieqc maengx horngc naamh mingh zorqv duqv ndui nyaanh daaih beu jienv lorqc, maac njiec ndau, mv wuov zeiv mv nqoi nor, ninh zorqv gitv tong daaih kaax njiec ndau, tingh daaih huaax buangv wuov ndau daaih haeqv yie sim zinx nzengc, mv gaengh buatc jiex nyaanh. Yaac daaih gau mbuo daaih mv maaih nyaanh nyei mienh daaih mv buatc jiex daaih buatc nyaanh naaic, mi'aqv zoux ciouv bun mbuo naaic, daaih sim zinx nyanc nyanc nyei haeqv yie daaih biaux nzuonx aqv. Yaac mv hiuv duqv naaic ninh bun yie fai da'nyungc hnangv nor, zorqv nyaanh maac njiec ndau daaih naaic huaax buangv ndau ting nor, yie daaih gamh nziex zinh naaic nzuonx mingh mv hiuv duqv zorqv ninh nyei. Ninh nor, yaac mv haih zoux sic, nduqc i buo dauh mienh hnangv yiem norm deic-bung naaiv zoux sic yaac deic-bung mienh hiuv duqv, mbuo i buo buonc mienh hnangv haih zoux cuotv domh sic nor daaih diev niaa. Hnangv gorngv oix zoux sic nor, mv zuqc haaix nor zoux lorqc. Mbuox hungh jaa, da'lov naaic se koqv daaih taux naaiv deic-bung mv gaengh zoux gong deix hnyouv maaih nyaanh ndongc naaic camv daaih zoux haeqv yie. Naaic hungh jaa naaic ninh nor, zorqv cuotv gaax camv zoqc mbu'ziex. Naaic zorqv hungh jaa naaic hnamv daaih zimh ninh nor, ninh mv maaih gong haih duqv deix nyaanh. Zimh taux huaav, yiem huaav Taiv deic huaav zunx haaix naaic zoux haaix nyungc gong, zoux หัวหน้า zunx fai zoux หัวหน้าทหาร fai หัวหน้าตำรวจ fai haih maaih deix nyaanh ndorn ndongc naaic camv nor, ninh dau mv duqv nor, daaih guangc jueiv bieqc loh aqv. Hungh jaa daaih mv guangc. Gorngv dorngc taux deix jauv nor, nyaanh zinh nyei jauv naaic, daaih Mbuo yaac haiz mv oix zoux, yaac korv-lienh ninh auv mbuo ngoic jaa, ninh auv nyei ngoic jaa naaic mv baac mietc nongx mienh, ninh auv naaic mv baac longx nyei lorqc. Ninh yaac mv jangx taux gorngv mbuo tengx jiex ninh nyei wuov, ninh yaac mv jangx orqc. Daaih taux zunx naaic aqv, ga'naaiv ndortv nzengc taux zunx naaic, ninh auv naaic liemh cim zungv maaih, liemh diuh zuiz zungv maaih daaih nyanc ba'nyaaic. Nyei auv naaic ninh mbuo mv tov lorqc, baac nyei auv korv-lienh hnamv taux m'sieqv dorn naaic, yiem heh hnangv, maaih kuv sim, maaih kuaaiv ba'nyaaic daaih congx naaic, bun sim, bun zuiz, bun ndie, ninh mbuo congx ga'baux daaih maaic. Baac congx duqv baac naaic yiem zunx naaic daaih mv duqv hnyouv jaax lorqc. Yietc norm daaih duqv i biaa mbatv nyaanh hnangv nor liuz, mv baac tengx jiex daaih, ninh mv jangx taux mbuo nyei tengx ninh nyei en zingh aqv. Ziux wuov nor, maaih nyaanh ndongc naaic camv naaic, zinh naaic zorqv deix daaih cunv bun mbuo, jangx zuqc mbuo tengx ninh mbuo jiex daaih wuov, mv baac zungv duqv gong-daqv nyei nyungc wuov. Haih hnamv gorx-youz nyei mienh nor, mienh tengx camv yaac longx, tengx zoqc mv baac mienh jomc mv maaih. Mv baac hiuv duqv gorngv naaic mienh baac hnyouv longx nyei nor wuov, mv deix mbuo tov, mv deix mbuo lorz, mienh ziouc wuov cuotv fim bun naaic, bun camv bun zoqc mv baac mbuo corc zuqc jangx nyei. Mv zuqc gorngv mbuo maaih nyaanh daaih nor mv jangx mienh tengx mbuo wuov, mbuo zorqv nyaanh daaih zoux haeqv mienh wuov, naaic se oix baaux naaic mv baac oix zuqc nongc gong-daqv nyei. Mv nongc gong-daqv mv baac zoux naaic mv baac yangh zuiz mienh mv zoux bun, mv mbuox hungh jaa daaih zoux hnyouv bun mv baac yiemh zuiz naaic, mbuo mangc mv buatc maaih fai mv maaih mv bei, mv hiuv duqv. Gorngv fiou fim fiou gong-daqv wuov, funx daaih naaic mbuo mv dorngc naaic, zoux bun mbuo naaic, naaic mv maaih gong-daqv. Gorngv mbuo dorngc, mbuo bun nyaanh mienh naaic caux dorngc naaic, camv zoqc mbuo yaac bun mi'aqv, duqv mi'aqv, siouc mi'aqv, nyanc mi'aqv. Caux aengx mbuo maaih camv aengx mv bun mienh, daaih zoux haeqv mienh naaic, daaih weic gorngv mv fiou fim, mv fiou gong-daqv mienh, mv nongc zeqc-buonc. Gorngv yie mv nongc gorx-youz hmien nor, yie mbuox taux hungh jaa nor, mv zuqc zoux hnyouv sic lorqc. Ninh mbuo zimh meih nyei gong, yiem haaix ndau zoux nyungc gong duqv deix nyaanh nor, meih daaih kouv aqv. Ih zanc nyei lungh ndiev mv baac hnangv gorngv mbuo mv zoux gong naaic, maaih ndunh nyaanh gorngv ziepc baav cin, nyic faah ziepc cin nyaanh naaic, daaih ndau saeng-ndaeng zoux haeqv mienh yaac daaih maaih zuiz nyei. Mv zoux haeqv mienh mv baac meih maaiz pou cie, meih mv maaih gong, 20 cin nyaanh nor naaic, maaiz duqv taux biauv mv baac hungh jaa daaih zorqv mi'aqv, meih mv duqv. Meih haiz duqv deix nyaanh daaih maaiz duqv pou cie nyaanh sutv nor, meih oix zuqc gorngv maaih norm gong meih nyanc hopv mv funx lorqc, funx meih zoux gong cuotv daaih nyei nyaanh maaih mbuoqc naaic nor, meih cingx daaih ndutv zuiz hnangv. Gorngv meih mv maaih gong, meih maaih deix nyaanh maaiz duqv pou cie mv baac dorngc hungh jaa. Gorngv meih mv maaih gong zoux, guaih duqv nyaanh mbuoqc naaic zong daaih maaic njiec ndau, daaih zoux haeqv mienh nor, mv zeiz hec oc. Bieqc loh nor nziex maiv ziangh hoc cuotv mv bei. Aengx siang taux deic-bung kuv duqv hnyangx lengh i hnyangx nyei lungh ndiev hnangv. Hnangv nor, naaic yie gorngv deix mv haih gorngv mv nzengc lorqc, gorngv deix daaih bun gorx-youz guaav fun muangx, bun gorx-youz haaix dauh haiz yaac domh nzoih muangx, gorn yaac ndapv zuqc deix nyaqc nor se haiz deix ndamc jauv mv bei nor hnangv nor oc. Gorngv mbuoqc naaiv, ih zanc naaiv gorngv taux guangc mienv nyei jauv bun mbuo guaav fun muangx, yie naaiv muangx mingh duqv. Mbuo mingh haaix nyungc jauv mv baac daaih oix zuqc hoqc nyei, mv zeiz gorngv guangc mienv mv zuqc hoqc. Guangc mienv mv baac daaih zuqc hoqc. Mingh ninh mbuo nyei jauv nyei hnangv nor. Yie gorngv deix jauv lorqc ndapv gau mv dorngx mv bei. Liuz mbuoqc naaiv domh nzoih yiem longx. Maaih daaih bun cingx daaih haih tengx mbuo. Kungx heuc hnangv naaic, ninh mbuo haiz mv baac ninh mbuo mv bun nyaanh naaic, ninh mbuo mv daaih tengx mbuo. Naaic, mv dungx hemx mienv naaic, mbuo ganh zungv ndamv mv bun haaix nyungc naaic, ninh mbuo mv haih tengx mv duqv mbuo. Oix zuqc bun zinh nyaanh naaic, ninh mbuo cingx daaih haih tengx mbuo. Jangx jienv oix zuqc sienx mienv naaic. Mv sienx mienv guangc mienv nor mv baac daaih mingh haaix nyungc yaac daaih zuqc hoqc nyei. Sipv mienv yaac zuqc hoqc. Mv sipv mingh haaix nyungc, mienh gorngv haaix nyungc sienx haaix nyungc mv zuqc wuov daix jai daix dungz nor mv baac daaih oix zuqc heuc, oix zuqc hoqc cingx daaih haih. Mv hoqc daaih mv haih, daaih oix zuqc heuc mienh tengx. Naaic oix zuqc hiuv duqv deix jauv naaic. Haaix nyungc mbuo oix longc daaih zuqc hoqc hnangv, mv hoqc daaih mv duqv hnangv nor. Liuz daaih ga'zaeqv dorng aqv, gorngv mbuoqc naaiv. Liuz haaix dauh gorx-youz haiz se duqv laengz zingh oc. Gorngv daaih maaih dorngx haaix nyungc ziqc zuiz zuqc mbuo gorx-youz deic-bung gorngv bun guaax fun nor, yaac gorngv daaih cuotv naaiv YouTube nor nziex, yietc zungv gorx-youz lomh nzoih haiz yaac gorngv daaih maaih dorngx gorngv mv jiex hnyouv lo haaix wuov, guangc nqoi, tov zuiz lomh nzoih. Maaih fing maaih zokv ziux gunv, maaih ziangh hoc guangc jienv muangx liuz duqv gong-daqv, maaih zeqc-buonc, lomh nzoih yiem longx. Jiex daaih taux naaiv yie doqc deix naaiv zuqc cong, hnamv diex hnamv maac, hnamv dorn hnamv jueiv nyei jauv wuov, doqc deix dien naaiv gorn naaiv bun mbuo muangx. Mv haih doqc mv dorngx aqv. Liuz manc-manc muangx, manc-manc hiuv. Yie mv haih koi mbuo nyei mienh waac nor, yie mv haih gorngv mv cuotv wuov, gorngv duqv cuotv mv baac qiemx ziangh hoc haic. Liuz nor, yie naaiv mingh muangx duqv. Zuqc cong paanh guv kaaix tien dix, sanc huaangc uv dix ziv yinh minc. Dorh siau guv yinh tinv zong hiaaux, yienh yie nyaangc zong hiaaux zeix ciauv tinc. Cien yinh bienx zorc hiaaux suonx zuqv, nzuqc ginh bienx zorc uv nieqc lorqc. Fongv kuonx lauh yinh zorc guv i, naanc ni houx sen zorc siau nietc. Lauh yinh tinv zorc paanc guv giz, houx sen tinv zorc ginv yie nyaangc. Yie nyaangc jouv deix sic sic in, buqc yaac gauh sin in yie nyaangc. Gauh sin in yie tien div hec, ki yienh kanx nyaangc yie in. Yie sic tien laeh nyaangc sic dic, buqc ginx fuqv muv ginx horh in. Fuqv muv zaaix tangh buqc hiaaux suonx, cuv kic horh fangx kuv gueiv zinh. Yienh sic kuv deix gan ciangh duonx, in huaangc, in waangc fuqv kenv fangx hueix hiaangv. Cien kuv wanv kuv, kuv ziangh ziv, cien baaix wanv baaix, baaix luv hiaangv. Linh cien gorqv ziouv baan baan youh, buqc jien yie nyaangc baav ziouv siang. Mbuo siang ninh mbuo naaic maaiz biouv maaiz nyungc daaih baav jienv, yaac mv buatc ninh mbuo nyanc mbuo nyei nquaqv yietc deix haaix ndau nor hnangv nor naaic. Dongh mv gaengh daic wuov oix zuqc hnamv ninh mbuo maaih hnyouv wuov oix zuqc bun wuov. Maiv deix uv kuaaiv zongx beic faanv, huaang zaah gaaix nyienz bungx mangc nguenh. Guan cuon bienx sic ndiangx hinc douv, saan horc bienx sic siauv cic dangc. Fong zong lauv hinc guei saan kic, buv nzuqc kongx-duqv bienx hueix hiaangx. Cien liangx huaang gin maiv buv deix, naanc maiv dangh cien fuqv muv sin. Yietc cin lungh nyaanh yaac maaiz mv duqv mbuo domh mienh nzuonx aqv. Naanc maaiz mv duqv domh mienh nyei sin nzuonx aqv. Gai cien ziv youh cien baan maaiz, uix hinc kaaix puv maaiz yiec nyaangc. Ndau da'laatv haaix nyungc baav nzoih maaic, maiv maaih mienh baav da'laatv maaic dieh waac bun mbuo. Fongx kuaengx yinh jaa yangh naanc ni, yangh naanc ziangv daaih ginx yiec nyaangc. Yangh naanc ziangv daaih gai hinc hiaaux, hiuoc kuonx zaih gai faaux nyaangc nguonh. Niv daaih zuqc jaav nyienh yinh jaav kic, yiec nyaangc yie siouv kongx fangx. Yiec youh zaan nienh siou sin kuv, nyaangc youh zaan nienh siou kuv sin. Zorqv bienx sic liauh youh bienx sueix, youh bienx sic liauh niangh zorc dangh. Yaac sic liangx bienx duqv sic liauh, liangx siou baaux loz duqv siang mienh. Yaac yienc suv cuv duqv sic liauh, bungx mienh ziangh laih sin siang nyaanh. Yiec nyaangc yiec sic ngaengc yiec div nyei deix nzuqc tien hiaangv. Nyaangc div nyei deix nzuqc tien gauh. Jouv jauv dongh sic yuoqc lorqc siang sic, nyaangc kiv horpc bienh siqv ih suangh. Jorc lenv ziangh laih uc cuv kaux, siou lenv ziangh laih zaqc zaiv yauv. Sic ziv sic gorx ziv siou ziv lenv daauv guqc, sic ziv ziangh laih kouv liqv taamc. Fong qienx houv sen tinx guv ih, jiv sic deix daaih yangh yiec nyaangc. Meih yie kic niangh caan caan naaiv, zaan yie kic niangh jouv duqv ziangh. Siau siau kic niangh sin siangx meic, yiec nyaangc lauv liauv minc pic huaangc. Naaic lorqc ziangv daaih gauh zih gauh hiaaux, buv deix kaaix kouv maaih yiec nyaangc. Zinh yaac luqc horc, horc luqc, cin hiong div, div suqc zorc huaav mouc gauh qangx. Gorx saauv nienh ziangh weic fuqv muv, zaux waanc benx cuonx i yienh ziangh. Hiong div youh suv laic siang nyei, duqv sic dongh faaux fuqv muv sen. Cien ih youh cien, cien ih hauv, meix ih youh cien buv in cin. Ziouv yuqc siang cin weic hiong div, sanc zeiz loz sen siaaux suv inc. Fongx qienx sic ginh weic fu saauv, tien div fen minc peix dinh laic. Yinh ginh jiex peix gai youh minc, sic ziv horc cen ih yangh ziv. Zuqc deix taux naaiv hnangv oc. Liuz maanc muangx, naaiv se haih muangx nor se maaih lamh longc nyei. Jiex naaiv taux naaiv daaih nor, yie aengx guangc njiec zuqc cong mv doqc, ninh yie doqc Cang Guang Bauv oc. Yie doqc mingh wuov, daaih zuqc mbienv wuov bung mingh daaih dorng mv bei. Cang Guang Bauv. Cang Guang Bauv zinh linh linh, hauv zuqv zaen, hiaux wuonh ziangh, duqv suqv zaeqv, ginv suqv tangx, ginv fuqv muv, hauv louh-laangc, yienc liangc zuqv, hauv fong guaang, ginv baauv dienx, baauv junc wangc, youh dinc gorx, dinc qienh kuon, youh minc sin, kanv siouc sin, hiauv suonx zuqv, zaiv pangh bienh, suqv fuqv muv, lueiv linh linh, weic zuqv morc gauh qangx, jauv zuqv sen, morc siang-zen, naanc niv huaax, inv uc zaih, horc kiv zorv, liangv pin paic, hauv yie nyaangc, jauv louh-laangc, paanh guv sen, kaaix hiorc tangx, youv lauh zuqv, songv suqv tangx, youv zorv sic, youv gux liangc, youc yinc minv, kanv cong-mengh, cong-siauv jauv, horc wuonh ziangh, lauv liauv kiv, horc buv cin, yinc saan den, tienv orc yinc, tinv hienh suv, tinv zen, daav guaan suv, feiv yinc cienc, youv caic baauv, morc ki yinc, youv iqc waan, yietv pin jongc, siqv gaanv zinx, yunc wangc tien, wangc baauv dienx, kaaix baac meih, wangc dic zuqv, zorv jin lanc, wangc muv niangc, zorv jin liangc, zongv ciauh inc, kuv jin cin, zorv ziou fuqv, duqv suqv inc, duqv suqv zaeqv, deix guanh mengh, jin duqv zaeqv, youv minh sin, lanv dorv zaeqv, bienv ciouh inc, uv nieqc zaeqv, leiz yiec nyaangc, qinc jienv zaeqv, luonx siang inc, duqv cienh zaeqv, faix jaa meih. Ndouv zinh mienh se faix jaa nyei mienh, qinv duqv zaeqv, dorv horh liangx, horc suonx zaeqv, gongv hiaang inc, cauv orqc zaeqv, gorx zuqc hiaang, panh guv sen, yunv huaax linc, huaax pinv ziangh, zaiv ciauh tinc, cueiv nienc ki, yunv huaax kaaix, tauh huaax zuqv, sinv yuoqc kaaix, liv huaax zuqv, lov yuoqc kaaix, dongh youc zuqv, saan yuoqc kaaix, gin douv zuqv, suqv yuoqc kaaix, naanh qouc zuqv, uv yuoqc kaaix, buix yongc zuqv, luc yuoqc kaaix, lienh huaax zuqv, cic yuoqc kaaix, horc huaax zuqv, baac yuoqc kaaix, gorx tenc zuqv, jouv yuoqc kaaix, ji gong zuqv, sic yuoqc kaaix, meic huaax zuqv, dong yuoqc kaaix, saan caax zuqv, laac yuoqc kaaix, mienh zuqv giz, maanv saan kaaix, tin guv iv, maanv saan linc, cuonx houv daaih, jauv louh zen, nienv jiez sin, cuonx houv inc, daaih jauv daaih, hiorc cong-mengh, hien horc dic, ih yuoqc sin, saan horc sueiv, kong youv minc, naanc horc niv, zinv dangh huon, horc huon liauv, yangh louh zen, baaix fuqv muh, siangv taanh den, cuonx houv daaih, yunv louh zen, duqv hiuv ginh, baav suangh cin, duqv youv hiorc, ziv guv in, duqv cien zuqc, ziv zuqv in, duqv beic jaax, zic juonh minc, duqv minc sin, hueiv maa inc, wuonh ziangh cin, jin dongh inc, zinv bieiv ginh kauv ziangx yuonh, zai ginh dinc cuonx longc paux, cuonx hnaangx zaanv youh ginh cin, youh gai liaauv fong guaan minc, linv inx sienx zuqc ginh cin, zoux ziouc fuqv guanv waanc minc, weih guaan cin sinx minc yaangc. Cang guangc baav dorngx naaiv yaac oc mbu'ndaaih hnangv. Naaiv doqc daaih qiex maiv njang nor, muangx mv hiuv mv bei lorqc liuz, daaih mv haih haaix nor zoux aqv. Wuov gox daaih oix nongc kuv muangx, oix nongc njang, ninh mv njang. Liuz manc-manc muangx, gorngv hiuv duqv dauh mienh nyei qiex nor wuov hnangv lorqc. Liuz haaix norm dorngx muangx mv bieqc hnyouv nor, zuqc naaic dongh ndau hiuv wuov nyungc wuov, nitv fatv mbuo wuov, aengx naaic nyungc. Ninh mbuo mbuox cingx daaih haih bieqc hnyouv. Gorngv hnangv nor bun mbuo yietc zungv hiuv duqv naaiv. Yie mv zeiz gorngv daaih saaix wuonh zaang, gorngv daaih bun mbuo guangc fun muangx hnangv. Liuz se dapv bieqc ndau YouTube mingh nor, nziex mienh camv haih haiz mv bei, mv baac mbuo mv dungx jatv oc. Mv haih haaix nor fungc zoux aqv. Gox daaih mv gorngv yaac mv maaih ziangh hoc gorngv aqv. Zeiz oix zuqc gorngv. Gorngv daaih naaiv liuz mbuo haiz maiv dungx jatv, yaac mv zeiz gorngv daaih saaix wuonh uv mv zeiz. Zuqc gorngv daaih liouh guangc fun muangx wuov. Liuz se hnangv nor oc. Wuov naaiv jiex bung mingh yie daaih aengx ganh gorngv deix deix nyungc, gorngv deix police fai haaix nyungc mv bei maengx bung mv bung daaih dorng aqv. Liuz se hnangv nor buangh mbuo gorx-youz duqv haiz nor, se domh nzoih muangx haiz qiex mv njang yaac mv dungx jatv oc. Se maiv haih fungc zoux. Gox daaih maiv gorngv yaac maiv ziangh hoc gorngv, zuqc guaih gorngv daaih naaiv. Liuz waac dauh gorngv daaih maaih dorngx haih zipv zuqc haaix dauh gorx-youz mbuo yaac mv dungx dangx hnyouv. Se hnangv nor oc. Dauh dorn naaic Wangc Nengv naaic, duqv 40 hnyangx aqv, heuc Wangc Nengv naaic. Zinh ndaangc ninh ba'miuh jieqv nor, ninh cuotv naaiv deic-bung daaih nor, ninh gorngv ba'miuh baeqc nyei waac. Zeiz hnyouv gaav ninh maa yaac haih zieqv duqv ninh qiex daaih muangx telephone hnangv. Wuov bung yie ndapv gau nor, yaac maiv nangc dorng, maaih aax wuov gorngv taux ba'miuh nor wuov. Naaic ba'miuh wuov huaav lauh deix, ninh maa daic mingh, ninh dorn daaih daaih naaiv deic-bung nor, ninh maa aengx daaih torv saeng naaiv deic-bung daaih nor, ninh lorz buatc ninh dorn. Ninh maa torv saeng daaih duqv 13 hnyangx. Ninh dorn duqv 40 hnyangx aqv nor, haiz gorngv waac yiem wuov telephone ndau, ba'miuh gorngv gouv wuov. Liuz nor ninh muangx haiz nor, ninh cingx daaih aengx ditv dorh lorz buatc phone daaih aengx korv mingh nyiemc ninh zoux maa, ninh dorn naaic ninh nyei dorn nor. Cingx daaih hnangv nor oc. Naaic yie gorngv deix mbuox mbuo houv maengx, maaih gorngv taux deix ba'miuh nyei jauv nor, meih mbuo haiz nor mv bieqc hnyouv. Naaic jiex mv bung daaih yie gorngv deix hnangv naaic hnangv. Yiem ndau wuov YouTube wuov, zatv daaih muangx wuov นักข่าว mingh ziux jienv. Naaic ninh mbuo gorngv taux hnangv nor, naaic zien maaih nyei. Wuov ninh mbuo mv zeiz gorngv zoux movie zoux หนัง naaiv haiz nyungc mv zeiz. Zien maaih hnangv naaic nor, ninh mbuo gorngv daaih nor yie mbuo duqv buatc liuz, ih zanc yie gorngv daaih an naaiv deix dien naaiv, gorn naaiv bun mbuo haiz. Liuz ih zanc mv bung naaiv, da'nyeic bung aqv nor yie mbienv daaih jiex mv bung daaih yie aengx gorngv wuov waac gorn naaiv ih hnoi se guei mauz hnyangx, 4 hlaax saeng-yietv norm hnoi, maaih dengh caav hnoi, maaih fing maaih zokv nyei, buangh gorngv gorx-youz. Yie gorngv deix waac naaiv yie dangc fu'jiem wuov lorqc, yie naaiv Fresno, California naaiv. Liuz yie daaih duqv yietc hnyangx naaiv mv haih mingh haaix ndau, zaux i bung camv zuih, zueiz don nyei dorngx naaiv, hnangv gaax lunx haic nor mbungv aqv, mv haih caengx mv jiex, mv haih yangh jauv aqv. Ninh zueiz naaiv hnangv nor, Zueiz gau yaac kouv haic nor, yie guaih gorngv deix waac yie Mungh Yienh nyei mienh, 2 hlaax saeng-betv, Mungh Yienh gih maaz wuov oc, dingh dauh touv wuov oc. Liuz gorngv waac yaac gox daaih mv maaih nyaah benx, daaih gorngv waac yaac mv njang, qiex maiv njang. Liuz nor meih mbuo gorngv, yie gorngv daaih bun guaav fun muangx nor lorqc. Liuz mv baac hnangv gorngv haih dapv duqv faaux wuov ndau YouTube nor, mbuo mienh camv haiz nor, maiv oix muangx nor, cingx daaih zatv nqoi, zatv pien mingh. Yaac mv zeiz gorngv daaih bun mienh muangx kuh muangx nyei wuov, saaix wuonh uv wuov maiv zeiz oc. Naaiv gorngv daaih bun mbuo ganh nyei guaav fun muangx nor, duqv ninh mbuo haih muangx fai maiv haih zungv maiv hiuv mienh waac lorqc. Mv baac mbuo yaac haiz hnamv gorngv mbuo nyei guaav fun haiz gorngv deix bun ninh mbuo liouh ninh mbuo muangx wuov, se gorngv deix an jienv naaiv gorn naaiv. Liuz jiex daaih yie daaih aengx gorngv deix deic nyungc borqv. Taux naaiv daaih yie gorngv deix dien wuov naaiv dorngh lorqc nyei fun. Ninh gorngv ninh maaih ziangh hoc nor ninh oix daaih naaiv buangh yie, heuc gorngv deix loz-hnoi ong-taaix la'haaix bun muangx nor. Yie mv baac daaih maiv hiuv lorqc, daaih mienh hngongx mienh daaih haih zoux gong daaih laengz jienv mingh zoux gong liangx-dorng hnangv. Liuz ndongc naaiv gu'nyuoz biauv zong nyei heix gong naaiv mbuo daaih maaih gorx doic ninh mbuo liuc leiz nor mbuo daaih haih zoux gong daaih hnamv jienv zoux gong nor nduqc nyungc nor daaih maiv haih zoux hnyungv. Mienv yaac maiv haih sipv, zoux hnyungv yaac daaih maaih mienh zoux nyei nor mbuo daaih mv jangx zuqc gorngv zuqc hoqc haaix nyungc wuov. Liuz nor haaix nyungc mbuo yaac mv zuotc duqv naaic, yaac mv bieqc ziou cuotv nquenc mv zoux za'eix daaih maiv hiuv haaix nyungc. Liuz nor naaic meih gorngv oix muangx gorngv deix loz-hnoi ong-taaix wuov, meih mbuo naaic wuov mbuo bung yaac mv hiuv. Yie gorngv taux mbuo nyei ong-taaix nyaiv wuov dauh wuov, yie hiuv duqv gorngv heuc Fuqv Sengx. Liuz jiex daaih ong-taaix wuov dauh heuc Jiem Fuqv Sengx. Maaih dauh Jiem Zou Sengx nor mv bei liuz, dauh duqv yie haaix ndau mv bei mv hiuv. Jiem Fuqv nyei dorn-jueiv fun-faqv njiec dongh ih zanc mbuo mv deix aqv. Liuz jiex daaih ong naaic, Jiem Fuqv nyei dorn dauh aqv, Zanc Fongc Fuqv. Liuz ninh maaih i dauh auv, maaih dauh heuc Dangc Sic Nyeic Nyaangh, maaih dauh Lorh Sic Nyeic Nyaangh. Ninh heuc zoux wuov Taaih Yunh nyei lorngh. Liuz jiex daaih njiec yie nyei die mv bung aqv. Nyei die naaic heuc Yauh Fin Fongc, nyei maa heuc Muoc Naaiv Fei. Dorn-hlo heuc Fuqv Siouc Fin. Wuov dorn-loz dauh ong-zaanc heuc Fuqv Nyaanh Fin. Maaih dauh heuc Fuqv Gueix Fin. Fuqv Gueix dauh 17 hnyangx hnangv ndortv mi'aqv. Wuov Saan Zeng bungx jiemx daic mi'aqv. Liuz jiex daaih taux la'zux yie Fuqv Jiem Fin naaiv. Liuz gorngv taux hnangv naaic, liuz dangh jangx duqv nyungc daaih borqv liuz, yie gorngv meih nyei ong, meih ong Yauh Fei Fongc, liuz maaih buo dauh auv. Liuz auv-hlo heuc Muangx Nyaanh, Lu-Leiz Mienh. Auv-dorn heuc Meuh Hanh Luangh, Lu-Dangc Mienh. Liuz auv-faam heuc Cengx Kuon, Lu-Bienh Mienh. Liuz Muangx Nyaanh dauh auv-hlo naaic duqv dauh dorn daaih duqv i buo hnyangx mv bei, liuz butv baengc daaih ndortv mi'aqv. Liuz mv haih maaih, ziouc daaih nongc auv-dorn auv-nyeic naaic daaih. Yaac maaih nduqc dauh sieqv hnangv, ziouc mv haih maaih aqv nor, ziouc daaih nongc auv-faam naaic, ziouc daaih duqv meih nyei gorx mbuo, meih gorx mbuo buo muoz, Fuqv Dorngh Fei naaic, meih gorx meih die naaic, liuz aengx maaih meih youz wuov Fuqv Linh Fei, liuz maaih dauh muoc heuc Muangx Fei. Caux yiem nyei liuz, fu'dorngh yaac ndortv mi'aqv, fu'lingh yaac ndortv mi'aqv. Hnangv nor, liuz meih ong naaic se ninh mbuo duqv mangc maengc fai mangc wuov ndau, haaix nyungc yaac mv bei, gorngv se maengc zeiv mv nangc ziu fu'jueiv, ziu nyaanh hnangv nor. Ninh mbuo yaac mingh yiem ndau zinh ndaangc yiem Paac Zaangv deic-bung, mingh ngaanc Paac Nyaiv Paac Dong deic-bung mingh siang-dorngx, mingh zoux in-cun. Ninh yaac zoux zuqc mienh gox nor, yaac maaih baeqc fingx yiem laangz zong camv nyei daaih qiemx nyanc ga'naaiv nyei nor, ninh yaac zoux duqv maaih in naaic. Lungh hnoi cingv gong tengx jienv zoux liangx-ndeic, zoux mbiauh, zoux maeqc, zoux in-deic naaic daaih, yietc lungh hnoi daaih ziepc faah dauh, ziepc lengh dauh nyei gong-mienh tengx zoux nor, zoux in-deic naaic yaac daaih mv zeiz zoux za'eix lorqc, daaih longc qaqv zoux hnangv. Zoux in-deic naaic zoux duqv jangv nyei, zoux daaih siou duqv camv nyei. Daaih ninh mbuo gorngv la'loz saam miev nor, buo dauh auv se maaih nyaanh, nyaanh cin jiex muonz nor, mv zeiz nyaanh cin lorqc. In naaic eix hnyangx naaic duqv ziex baeqv in. Naaiv maaic naaic yietc wuov zanc mv maaih nyaanh mbaengh lorqc, mv maaih nyaanh zeiv, maaic nyaanh maan nyaanh diuh hnangv. Nyaanh maan naaic yietc norm maan duqv yietc lungz in, duqv cietv zinh minimum aqv. Liuz jiex daaih nor, taux jaaix ziangh hoc naaic norm maan naaic duqv nyic zinh, faam zinh hnangv. Yietc hnyangx naaic zungv mv zeiz nyaanh cin norm maan aqv. Nor, ninh daaih maaiz nyaanh nyei lorqc. Maaiz lorh naaic yietc dauh naaic 15 diuh nyaanh, ninh yaac maaiz. Maaiz congx naaic, yietc baengx congx naaic 15 diuh nyaanh. Wuov janx-congx wuov, bun mbuo wuov aengx muoz-zeiv, muoz-zeiv gitv caav baeqc liepc qiev wuov, dongh naaic ninh mbuo daaih aengx yiem ngaanc buv faah deic-bung naaic, zeix biaux da'nqaang nzuonx ndau Paac Zaangv deic-bung Hueic Kic Maa naaic. Liuz nzuonx naaic daaih yiem, yie mbuo yaac mv maaih mienh, mienh camv biaux nzengc nor, yie mbuo nqa'haav gaengh yienh hnyangx wuov cingx daaih zunc jienv ninh mbuo nqa'haav daaih. Caux jienv nyei gorx caux meih nyei ong naaic, gorngv caangh laangh daaih, nzuonx daaih muoz-doic mingh gau, zornc gau nyaanh aqv, se duqv deix daaih oix douc sai. Nzuonx daaih juangc jienv biauv daaih douc sai naaic, nzuonx daaih taux naaic Paac Saangv daaih, yie mbuo nqa'haav gaengh yienh hnyangx naaic, zih hlaax 15 naaic, nzuonx taux daaih nyei muoz-doic gorx dauh la'zaan dauh fu'jueiv wuov, aeqv, zuqc baengc daic mi'aqv. Zuqc daaih yietc hnoi ih muonz hnangv. Wuov dauh la'zaan seng bungx qiemx daic mingh. Nyei gorx naaic, zih hlaax 25 aengx daic mi'aqv. La'zaan seng ninh ong-daa qiemx zaeqv daaih. Nyei gorx naaic, nyei die naaic, gorngv mbuox ninh, yie mbuo ih hnyangx daaih siang daaih haaix nyungc yaac siang, heuc ninh gaax maaih nor heuc bun deix loz-zaeqv wuov nor, mv zeiz gorngv bungx ciou nyungc, mv zeiz lorqc. Daaih gaav daaih jaauv duqv buonv nzuonx zungv duqv. Nor gorngv hnangv naaic, ninh daaih heuc ninh laangh bungx jiex nyei muoz-doic gorx yaac daic, nyei gorx yaac daic liuz, cingx daaih aav baac daaih caux meih ong mbuo juangc jienv yiem liuz, mv haih douc mv jiex sai aqv. Zoux mv jiex liuz, cingx daaih nqa'haav njiec ndiev norm duon mingh. Ong-ndaaih faaux mbaengx mingh aqv, meih ong naaic, ong fei naaic aqv, ninh daaih zoux guei in-deic nor, ninh daaih maaiz in-deic yaac nongx ndau-baengh naaic yietc nzong naaic 10 diuh nyaanh. Maaiz duqv i buo nzong, yietc nzong 10 diuh nyaanh. Maaih wuov deix yietc nzong biaa diuh nyaanh, buo diuh nyaanh, siec diuh nyaanh. Maaiz daaih bun meih nyei juoh luangh wuov, mbuo juoh ziangv mbuo naaic, fu'jueiv camv dauh nyei, hnyangx-dong zoux daaih nzuonx bun ong siou jienv, maaic zinh maaic nyaanh longc daaih lorh maaz yaac maaih, lorh maaz daaih juv siec dauh. Naaiv nyei, wuov bieqc hnyangx-dongh wuov tor zoux ndeic go nyei, yaac daaih zuqc nongc lorh maaz daaih tor ga'naaiv nyanc. Liuz nqa'haav naaiv ziouc daaih daux gaux yaac mv maaih dorngx zoux ndeic aqv. Haaix ndau yaac baeqc nzengc aqv, ziouc daaih biaux njiec Normh Duon wuov. Normh Buon meih nzuonx mingh mangc gorngv buatc wuov mbuo nyei loz-biauv naaic. Norm biauv naaic baac yie mbuo gorngv funx jienv njiec daaih zoux daaih yiem naaic douc sai naaic lorqc. Mbu'ndongx wuov norm hietc zamh biauv, mv maengx meih mbuo bung zoux norm zungh zaqc biauv ngorh biaa zamh. Yie mbuo maengx bung zoux norm zungh zaqc biauv ngorh ziouc biaa zamh, yietc zungv 78 zamh biauv. Zoux daaih maiv gaengh haaix caangh laangh, mv gaengh jiex dungz yaac cuotv meih gorx nyei dungz daaih. Naaiv deic-bung yaac butv wuon nor, ninh yaac heix butv wuon zuqc ninh deix dungz nor, ninh yaac maaic mingh nor, yaac mv gaengh zoux mv jiex nor, la'saan wuov dauh saan dorngh yaac mv nongx daaih nor, aengx mbouv cuotv gorngv mienv gorngv nqemh maaic nyei dungz, ninh mbuo nyei cui daaih nyei dungz nor, cingx daaih heuc zanc wuov saeng-dorngh lorngh wuov aengx ziangx mienv, tengx ziangx mienv laengz jienv gorngv zeix zien ninh mbuo nyei saeng-kuv nor, yaac aengx ganh cui hnangv haih fungc zoux aqv nor. Cingx daaih aengx cuotv duqv meih gorx nyei dungz aengx cuotv duqv biaa dauh daaih. Maiv gaengh hlo mbu'ziex yaac maiv gaengh taux ziangh hoc hnoi hnyangx-daauh gorngv zoux nor, yaac deic-bung aengx waac haaix dauh yaac biaux nor daaih mv haih fungc zoux aqv. Baeqv nyaanh yaac zoux jiex mienh gox, zoux jiex hungh jaa gong. Meih gorx zoux jiex hungh jaa gong nor, yiem mv duqv hnamv daaih yiem nor nziex janx haih zorqv mingh wuov Saa^mbaa^naa wuov, mingh tiuv mba'nziu nor wuov, mv hiuv duqv ninh mbuo dorh mingh aqv, haih duqv nzuonx nyei fai dorh mingh aqv, mv nzuonx nor fai hnangv nor mv hiuv. Nor cingx daaih mienh camv biaux nor, oix zuqc biaux aqv nor cingx daaih caangh laangh daaih 1976 wuov cingx daaih caangh laangh daaih biaux jiex Taiv hnangv nor. Taux Taiv daaih cingx daaih maiv dorngx yiem, cingx daaih bun nzaanx nzengc, yietc dauh yietc norm liuh yiem hnangv nor. Aengx daaih taux naaiv deic-bung yaac daaih mv maaih dorngx yiem njiec, cingx daaih mv haih yiem mv duqv zunv nor, yietc dauh yietc norm dorngx yiem, cingx daaih bun nqoi zinh ndaangc naaic aqv. 60 lengh nyei mienh lorqc, yietc norm norm biauv naaic, wuov jiex norm yaac daaih camv nyei njiec ndau daaih mv bun nqoi, daaih yiem zunv daaih 60 lengh mienh. Hnangv nor oc, gorngv bun naaic meih duqv hiuv. Liuz ndau Namh Duon meih nzuonx mingh mangc naaic aqv, ndau biauv-hlen naaic aqv, meih buatc nyei fai mv buatc naaic, mv bei janx goix nzengc, mv bei mangv muang biouv yaac zuangx camv. Mangv mi biouv, ndau mangv naau haaix nyungc naaic zuangx daaih ndau biauv-ndiev ndau jiex mbiauh mbong hlen naaic. Baeqv mbuo daaih zuangx deix biouv daaih camv nyei, mangv mi yie mbuo zinh ndaangc yiem wuov zungv daaih hlo hlang haic aqv. Gorngv ih zanc janx mv goix guangc nor, daaih benx domh ndiangx hlo haic lorqc. Liuz yaac mv duqv naaic meih naaiv, ih zanc meih gorngv muangx nor, yie haih guaih gorngv deix hnangv nor. Naaiv bun meih muangx. Liuz yie yaac mv oix nzuonx. Lauh deix naaic yie mv oix nzuonx, mv oix buatc. Yie naaic ndortv naanc daaih liuz nor, aengx nzuonx naaic mingh buatc loz deic-bung loz dorngx nor, yie haiz mv haih nzuonx aqv. Dongh 2006 hnyangx wuov, yie nzuonx ndau Taiv nor, yie se nzuonx taux Taiv nyei dorn mbuo jiex ngaanc wuov, Vietv Gan mingh mangc ninh mbuo ndiev mbaan haic. Yie daaih mv mingh, yie mv oix mingh. Lauh deix naaic mv fanh mingh aqv. Wuov biaux cuotv daaih, yaac daaih maaih mienh nzuonx nyei lorqc. Mbuo yaac nzuonx mingh yaac loz dorngx naaic yaac mv haih yiem. Siang-dorngx mbuo yaac mv hiuv duqv haaix ndau benx yiem naaic daaih mv maaih gorx-youz, yaac mv hiuv duqv jiex mungv sing mungv zaiv naaic maaih mienh. Ga'laanh daaih biaux cuotv nzengc aqv nor, daaih mv hiuv duqv nor, mv hiuv duqv gorngv caux maaih mienh yiem lauh deix naaic, mv hiuv aqv nor. Ih zanc se daaih hiuv duqv gorngv, o, mbuo mienh caux maaih camv nyei yiem lauh deix nor, ninh mbuo cuotv naaiv YouTube naaiv cingx daaih buatc, cingx daaih buatc wuov maengx Việt Nam mv bung gorx-youz liuz, se hnangv nor gorngv deix hnangv nor hnangv. Gorngv taux naaiv hnangv nor yaac gorngv mv duqv hnyungv aqv. Qiemx mv haih gorngv cuotv luonh nor yaac qiemx ga'saengv nyei, qiemx dorngx nyei nor. Yie gorngv buatc ndau Taiv deic naaic yie hiuv duqv wuov Fu'siouc Zanx nyei dorn, dorn-hlo wuov heuc Jiem Fuqv, Jiem Fuqv Siouc naaic yie duqv buatc duqv buangh nyei. Liuz maaih ninh youz mbuo deix yie mv jangx mbuox nor, hiuv duqv yiem Jorm Kuenx ih zanc naaiv yiem haaix ndau yaac mv bei, yaac mv hiuv duqv, mv duqv ninh mbuo dorngx, yaac mv haiz ninh mbuo cuotv naaiv YouTube nor. Yie gorngv deix naaiv gorngv mbuo muoz-doic yietc zungv gorngv haiz nor, gorngv deix waac daaih buangh yie oc. Yie dangc fu'jiem wuov oc, yiem naaiv Meiv Guoqv California fai Cun-Noqc Mbungv, haiz maaih wuov yaac zoih nyei fu'jueiv wuov deix yiem jiex Zingh Maix, yiem jiex Zingh Haiv, jiex Zingh Kamv, Mbanv Ndu naaic, maaih nyei deix yaac buangh jiex nyei nor, se daaih caux yie mbuo juangc jienv ong-taaix nyei lorqc deix. Liuz jiex daaih haiz maaih deix se hiuv duqv hnangv nor. Liuz gorngv deix gorngv mbuo buatc haiz nor se gorngv deix waac daaih buangh bun yie mbuo hiuv, yie yaac gox haic aqv. Liuz jiex daaih yie gorngv taux maengx Việt Nam wuov bung nyei gorx-youz zinh ndaangc yaac yiem Laauh deic naaic yaac mv hiuv gorngv Việt Nam deic-bung naaic maaih mbuo nyei mienh camv zoqc yaac mv hiuv orqc. Ih zanc cingx daaih buatc cuotv YouTube naaic, cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, maaih mbuo mienh camv haic, buatc ndau Lào Cai deic-bung, Lào Cai saengv, buoqv gorx-youz gorngv waac yie mbuo yaac buatc nyei. Orn Naamh saengv wuov dauh Fongc Zoih, Fongc Zoih Gueix, mbuo deix gorngv waac yie yaac buatc nyei, mv hiuv duqv ninh haaix fingx mienh yaac mv bei nor. Haiz ninh taux gorngv jienv mbuox deic-bung lungh ndiev gorx-youz oix zuqc siou jienv mbuo mv fingx mienh nyei waac, maiv dungx guangc, oix zuqc goux jienv mbuo nyei zong-zei hei douh, mv dungx bungx ndortv nor, longx hnyouv haic. Maaih mienh gorngv taux hnangv naaic, yie mbuo daaih gau naaiv nyieqc guoqv naaiv go daaih naaiv, yaac fu'jueiv lunx deix yaac mv hoqc taux mbuo nyei zong-zei nzauh nyei. Mbuo naaic yiem naaic zunv caux buatc douc zei, guaax dang, zoux ciou zoux caeqv haaix nyungc, longx haic aqv, mv dungx guangc. Yie mbuo jiex liuh gorngv siangx gox nyei, gox nzengc mv maaih mienh sipv mienv nor, oix zuqc mingh lorz mbuo. Mbuo zuqc daaih tengx yie mbuo zoux mienv, yie mbuo mv haih guangc, mv haih zoux nyungc hnangv. Gorngv guangc mienv nor, yie mbuo mv guangc. Yie mbuo jangx hmz yienc meic wuov yie mbuo douc sai mi'aqv. Nyiemc hmz gueix meic wuov, yie mbuo douc jiex sai nyei. Liuz nor yie mbuo yaac maiv gaengh gorngv maaih hnyouv gorngv guangc mienv nyei jauv naaic, yie mbuo mv hnamv taux hnangv naaic. Liuz mv baac liuz lauh daaih mv maaih mienh sipv mienv nor, oix zuqc lorz mbuo Việt Nam gorx-youz. Liuz nor yie gorngv taux hnangv naaic bun mbuo yietc zungv gorx-youz duqv haiz duqv hiuv. Liuz jiex daaih yie gorngv ih hnoi naaiv, yie se gorngv i kuaaiv ga'saengv nor gorngv daaih zorpc jienv panh dau nyei nor, gorngv taux naaiv liuz jiex daaih yie gorngv borqv wuov kuaaiv, yie gorngv taux nyei seix wuov zoux haaix nyungc jiex daaih wuov, yiem wuov kuaaiv lorqc liuz nor, gorngv gau yaac bungx ndortv mingh. Naaiv yie guaih gorngv daaih an kuaaiv liuz se borqv mv zuqc yie gorngv nyei jauv aqv. Liuz nor mv baac yie gorngv an jienv kuaaiv naaiv, dongh yie gorngv mbuo njiec Normh Duon daaih yiem Normh Duon naaic, se njiec daaih zaqv liangx, zaqv ziangx liangx aqv. Yie mbuo mingh tov hungh jaa zoux jauv, cie jauv taux laangz daaih. Mv gaengh zoux laangz lorqc, zoux liuh hnangv. Mv baac janx zoux cie jauv taux daaih mbienc nyei. Yie Gorngv daaih wuov, borqv zuqc loz nyei yaac zorpc jienv naaiv. Yie gorngv taux dengh meih hnyangx wuov, yie goix ndiangx daaih cingx daaih duqv deix nyaanh daaih longc nor wuov. Yie gorngv daaih an wuov kuaaiv mi'aqv lorqc liuz nor, naaiv jiez gorn se aengx gorngv deix jiex mingh gorngv taux zinh ndaangc youh jiex lamh hlang dorngx nor, yaac yiem duqv kouv nyei, mv baac daaih yiem gueix lamh hlang dorngx daaih kouv yaac zuqc yiem. Nor, hnyangx-dong naaic mingh mungv naaic maaiz youh, ndau maiv gatv naaic wuov, yietc tongv naaic daaih go nyei daaih yietc nzuonx nyiex duqv tongv hnangv. Daaih hnyangx daaih zanv jienv buov yietc tongv nor maiv gatv naaic hnangv. Nor, wuov ndau mingh ndeic yaac haaix bung yaac daaih zoux ndeic go nyei, daaih aqc nyei. Nor cingx daaih biaux njiec norm duon naaic daaih, yie mingh, yie ziex hnyangx ih deic liuz yie mv mingh aqv. Cingx daaih goix ndiangx daaih bieqc lungh lui. Ndiangx naaic mienh waac gorngv mba'ndauh ndiangx nor oc. Janx-La'zaa waac nor gorngv ไม้แคน nor. Janx-Taiv waac nor gorngv ไม้ตะเคียน nor fai mv bei lorqc. Liuz nor, nyungc ndiangx naaic se ziangh daaih, ziangh duqv hlang, ziangh duqv ndaauv nyei. Yietc diuh naaic goix njiec daaih mbuo gaatv bun janx longc nor mbuo gaatv, yietc diuh naaic buo ndongh naaic aqv, zoqc haic aqv, nzengc biei ndongh biaa ndongh ndiangx yietc diuh naaic se gaatv, goix daaih gaatv daaih maaic bun bieqc lungh lueih, cingx daaih duqv deix nyaanh daaih longc. Nor, yiem naaic duqv deix nyaanh daaih maaiz i dauh ngongh nyei daaih, yaac mv jangx zuqc zungv duqv camv dauh nyei. Mbuo biaux cuotv naaic zungv duqv nyic za'lengh dauh lorqc liuz. Yiem naaic daaih norm dorngx yaac mv maaih dorngx, mv maaih wuom, wuom yiem aiv mingh daaih jaax mv taux biauv nor, zuqc mingh ndaam wuom nyei. Nor yungz duqv ngongh daaih nor yaac njaaux ngongh tor dorx, tor lorv lorqc haaix, tor ngongh cie wuov. Daaih nor, daaih mingh tor wuom naaic zoux lorv daaih, dorh ngongh mingh tengx tor. Mbuo se mv zuqc ndaam mv zuqc nyiex. Yietc hnoi mingh tor nzunc daaih zungv longc mv hingh aqv. Tor nzunc zungv longc nzengc daaih i hnoi lo haaix wuov cingx longc duqv nzengc. Naaic se deix gorngv hnangv naaic. Wuov, jiex daaih gorngv taux mbuo zoux ndiangx naaic se caux janx zuoqc. Cie nor mbuo mv maaih lorqc, bangc janx hnangv. Hnyangx-dong zoux duqv ndeic daaih, mbiauh yaac mborqv daaih an jienv ndeic. Janx doic mingh tengx tor ninh mbuo tor ndiangx cie naaic hlo nyei, sipv lorh nor wuov, tengx mingh tor yietc cie, yietc hnyangx zunh gaeng dorh nzuonx daaih. Ga'maeqc yaac maeqv daaih, yietc janx mingh tengx tor yietc cie nzuonx daaih an jienv biauv, se haiz mbienc nyei. Zaangh douz yaac lungh, mbuo ganh heuc wuov caux janx-zaangc naaic zuoqc nyei. Ninh mbuo daaih tengx tor ndiangx naaic, mingh goix daaih naaiv heuc zaangc tor taux gaengh ndaangc daaih, gaatv daaih, piqv daaih, sieqv dorn mv zuqc mingh lorz zaangh, zoux duqv mbiauh daaih yaac tor njiec mungv mingh, si daaih, nyanc yietc hnyangx, za'gengh mingh si nzunc i nzunc hnangv daaih dorng yietc norm hnyangx aqv. Liuz, jueiv yaac mv zuqc dapc doix, yaac mv zuqc lorz zaangh, mv zuqc ndaam wuom lo haaix deix jauv yaac maaih ngongh tengx tor nor, se weic gorngv kuh yiem nyei wuov. Jang gorngv taux youh wuov, yiem lamh hnangv dorngx wuov, yie mv noic duqv taux, mbuo yaac mv maaih zinh nyaanh longc camv. Aeqv, yie aeqv, dorngx daaih nor maaih cie dorh daaih naaic, yie maaiz yietc nzunc naaic, yie mv zeiz maaiz gorngv ndau maiv gatv naaic, yietc bipv nor naaic. Mv zeiz yie maaiz wuov youh fui wuov, yietc fui naaic, daaih buov yietc hnyangx mv nzengc lorqc, liuz buov nzengc mbuo daaih maaiz deic tongv deic fuiv hnangv. Naaiv daaih lungh muonz mbuo m'jangc dorn yiem nor daaih buov dangh cui, daaih mv zuqc buov dangh dorn aqv, bieqc gin haaix se qiemx buov dangh dorn haaix hnangv, mv zeiz nor nyiec naaic daaih buov naaic dangh cui hnangv, daaih njang gormx norm biauv mi'aqv. Funx daaih haaix nyungc yaac mbienc nyei. M'sieqv dorn naaic, se zouv nyanc zouv hopv nor haaix hnangv, dongh deix gong doix yaac mv zuqc daapc, zaangh mv zuqc lorz, wuom mv zuqc mingh ndaam, yaac mv zuqc mingh nyiex maeqc nyiex mbiauh lorz haaix naaic daaih cie tengx nzengc mi'aqv. Liuz maaih janx-doic daaih wuov se ninh mbuo yaac maaih zuoqc mbuo, yaac daaih mbuo wuov mbuo yaac hnamv taux ninh mbuo tengx mbuo jiex daaih naaic. Yie gorngv loz-hnoi wuov, domh mienh yungz duqv jai dungz yaac mv daix nyanc, gorngv i zungx zuoqv yaac mv daix nyanc nor. Njiec daaih norm dorngx nor, mbuo ganh daix nor se mv daix lorqc, janx-doic daaih nor mbuo yaac mv maaih lai nor daaih daix gorngv in daaih doic ninh mbuo nyei lorqc. Mv baac mbuo yaac mv maaih haaix nyungc se nyanc hopv jauv se zoux hnangv nor, ninh mbuo se maaih haaix nyungc bieqc cuotv naaic mbuo mv maaih cie. Mv baac dorngx mbuo ganh maaih cie nyei, mingh mungv mingh haaix ndau daaih bieqc ninh mbuo cie, tor nyungc daaih ninh mbuo tengx tor taux biauv bun mbuo, se haiz mbienc nyei. Cie naaic hnangv gorngv oix longc nor duqv nyei, mv zuqc zorqv nyaanh maaiz lorqc. Mbuo yaac mv maaih nyaanh daaih maaiz lorqc. Yietc poux naaic wuov zanc wuov nyaanh jaaix nor, 300 cin, taux ndiangx cie naaic. Mv baac mv maaih nyaanh maaiz, mv baac janx bun nyei lorqc, yie yaac mv longc. Mbuo mv haih kapv nor, daaih nza'heix jienv mbuo mv haih. Maaih mienh haih nor, mienh mbuo maaih daaih nor, mienh yaac haih oix zuqc tengx mbuo kapv, tengx mbuo hluo nyei nor, mbuo yaac haiz jiex gorngv mbuo mv haih naaic, mienh haih nor, haih zoux mbuo nyei waaic hnangv. Mbuo nyei aengx torh ndiangx cie nor, mienh dorh mingh tor yietc cie nor, dorh mingh maaic daaih duqv ziex baeqv cin aqv. Nor haih zoux deix hnyouv bun mbuo nyei nor, yie mbuo ganh mv haih nor, yie mv longc. บริษัท bun mv baac yie mv longc. Zaangc mv baac ninh mbuo bun nyei, mv zeiz gorngv baeqc bun lorqc. Daaih mbuo zoux ndiangx daaih funx, mbuo ndiangx mbuo yaac maaih nyei. Mborqv, mbuo mborqv liuz zaangc mbuo yaac mv nangc maaih camv aqv nor wuov. Hnangv deix nor, zaangc ninh mbuo yaac bun, cie ninh mbuo yaac bun da'faanh mbuo longc nor daaih mv laengz longc, mv laengz longc nyungc daaih zoux ndiangx naaic maaic nyungc naaic duqv nyaanh camv zoqc se duqv daaih. Naaiv gorngv mbuo zoux hlo nyei za'eix zoux naaic nor mbuo yaac mangc mv buatc, mbuo mv haih oc. Zaangc oix zuqc cingv mienh tengx mbuo geh, cie zuqc cingv mienh tengx mbuo kapv nor, mv hiuv duqv mienh zoux daaih horpc mbuo nyei hnyouv fai mv horpc fai wuov. Daaih hiuv duqv cie naaic nor mbuo mv haih naaic, mienh haih nor, mienh daaih haih domv mbuo nyei wuov, daaih mv longc. Zaangc mbuo mienh yaac mv longc jiex nor, longc yaac daaih zoux gong nor mbuo ganh longc nor, nduqc dauh mienh longc daaih zaangc naaic, janx daaih zaah naaic ninh mbuo mv longc jiex. Yietc dauh zaangc naaic zuqc maaih camv-ziouv nyei laengz se daaih longc hnangv gorngv nduqc ziouv laengz longc yietc dauh zaangc naaic ninh mbuo mv longc. Mbuo longc daaih zoux gong tor ndiangx nor mbuo camv-ziouv mbuo yaac aqc duqv. gorngv mv bieqc hnyouv. Mbuo ganh mbuo yaac haiz mbuo maengc zeiv mv ziu naaic, nongc naaic zaangc naaic, janx-zaa naaic gorngv nduqc ziouv naaic mv nongc nor wuov, liuz nor daaih mv longc. Se daaih gorngv taux zoux nyanc hopv bieqc cuotv nyei jauv nor, njiec naaic Namh Duon norm laangz daaih nor, weic gorngv lorz duqv nyanc nyei, zinh nyaanh yaac lorz duqv nyei. Mbuo ndorm hmuangx nyei gong naaic yaac tengx duqv camv mi'aqv. Nor, dongh naaic yaac mv yiem duqv lauh aqv, ndortv naanc dongh naaic hnangv. Nor mv dungx ndortv naanc, deic-bung mv dungx waaic nor, yaac funx daaih daaih kuh yiem nyei. Ngongh naaic, mbuo daaih mv zeiz nyanc nyei ga'naaiv nor, haiz mv jangx zuqc mv baac duqv camv dauh nyei. I dauh ngongh nyei maaiz daaih, daaih an jienv, mv jangx zuqc zungv duqv yietc nyic ziepc lengh dauh mi'aqv orqc. Duqv daaih ngongh gouv naaic duqv daaih tor dorc tor cie lo haaix, zoux deix jauv naaic haiz mbienc nyei. Mbuo bieqc cuotv ndau laangh hlen haic, nongc ngongh tengx mbuo tor zoux. Haiz maaih gorngv hlo nyei jauv se maaih janx nyei cie naaic, mbuo heuc haaix zanc daaih duqv haaix zanc nyei. Se haaix diuc yaac haiz mbienc nyei wuov nyungc. Ganh deic-bung ganh mv zoux daaih mv doix mbuo hnyouv, baengc zingh mv doix mbuo hnyouv daaih cingx daaih ndortv naanc daaih, deic-bung yaac waaic, yaac mv duqv yiem aqv, zuqc biaux cuotv daaih cingx daaih nor, cuotv daaih yaac yiem Taiv yaac mv duqv yiem, cingx daaih daaih taux Nyeic Guoqv daaih nor, mv duqv yiem zunv nor, yietc dauh yietc norm dorngx yiem, go deix fatv deix hnangv se daaih, dongh daaih deix se daaih hiuv duqv doic nyei. Muoz naaiv daaih yie jangx taux loz-hnoi mbuo mienh ba'miuh naaic youh jiex mbong, norm mbong hlang aqv, mingh youh jiex ndiev aiv dorngx gamh nziex mv njiec. Aengx wuov ndau mbuo norm hlang dorngx naaic, mbiaauc bung, hmei louc faaux ndiangx naaic, mbiaauc bung nzenc mingh zaaix. Ninh mbuo gouv gorngv, m'sieqv dorn naaiv mingh nongc nqox, mingh yiem nyei dorngx, zaaix mingh, hmei yiem zaaix bung, mbiaauc bung nzenc mingh zaaix bung, faaux guaic ndiangx naaic, hmei hnangv naaic nzenc. Aengx njiec ndiev maengx naaiv dorngx taux ndau-baengh yiem jienv maengx naaic, yiem mbiaauc nzenc mingh zaaix, njiec taux ndau-baengh aqv, hmei naaic yiem zaaix nzenc mingh mbiaauc wuov bung, hmei faaux ndiangx naaic gengh hnangv naaic nyei. Hmei louc ndiangx naaic, janx-zaa naaic, janx naaic, m'jangc dorn mingh zoux laangh caux sieqv yiem, caux ong-daa maa-diev yiem. Naaic maaih gouv nyei gorngv hnangv naaic. Nor jiex daaih taux nyiemc yienh gueix mauz nyei lungh ndiev naaic, douc dorngx aqv, daaih ngaih tiuv jienv daaih aqv. Jiex mbong naaic suiv jienv njiec aiv aqv. Japv zaanh yietc zeiz naaic njiec taux ndau-baengh aqv. Liuz jiex daaih taux, suiv jienv daaih taux japv yienh yietc mauz, dengh zaanh dengh zeix naaic za'gengh domh tiuv wuov, wuov jiex mbong naaic mv maaih mienh aqv. Njiec aiv dorngx nzengc daaih mv gamh nziex janx aqv loh. Da'faanh i jieqv zaux njiec ndau, meih nongc yie yaac duqv, yie nongc meih yaac duqv, daaih zorpc jienv daaih mv douc naaiv daaih, mienh yaac mv hiuv, janx yaac mv hiuv, daaih gorngv waac nor mbuo zungv hiuv duqv gorngv naaic mienh. Naaiv se mv gorngv waac naaic yaac mv hiuv duqv mienh ndongc haaix nyungc aqv. Daaih zorng-zuqv nyungc yienc tiuv nzengc mingh aqv. Mienh gorngv yienc lungh ndiev wuov dongh ih zanc naaiv daaih liuz nor, mv gaengh hiuv duqv gengh hnangv nor, kangv hnangv nor hnangv. Loz-hnoi naaic, mv guaih gorngv mienh njiec mingh caux Janx yiem naaic, mv gaengh haiz jiex. Janx faaux mingh caux mienh yiem naaic, mv gaengh haiz jiex, mv gaengh maaih jiex. Ih zanc aqv, njiec daaih caux Janx juangc jienv laangz yiem aqv. Eix leiz naaic tiuv nzengc, zoux liangx zoux ndeic yaac mv maaih aqv. Fu'jueiv naaic hoqc duqv sou nzaangc se mingh zoux gong, daaih zoux nduqc norm gong hnangv. Hnaangx mbiauh maeqc, lai hnaangx, fanh ziu daaih juangc norm gong nyei nyaanh, nyanc aqv. Yietc biauv mienh daaih juangc noic aqv. Liuz, mv hiuv duqv gorngv zoux liangx zoux ndeic, zoux mbiauh zoux maeqc, uix jai uix dongz hnangv haaix nor, mv guaih hiuv. Ih zanc nyei fu'jueiv gorngv ninh mbuo yaac mv hiuv. Daaih duqv nyanc naaiv daaih mbuo naaic hnangv, duqv gong zoux duqv nyanc aqv hnangv nor. Maiv zuqc hnangv loz-hnoi wuov, dauh dauh oix zuqc mingh zaangv liangx, nzopc mbiauh, zuangx maeqc, mv zuqc zoux naaic, duqv nyanc nyei. Da'faanh maaih gong zoux daaih duqv nyanc aqv. Hnaangx daaih maaih nyei, nyanc mv nzengc. Loz-hnoi kungx nzauh jienv ngorc hnaangx nduqc diuc naaic mv maaih hnaangx. Mingh wetv jiem-yaangh ndau juv nor wuov, nyanc jiem-yaangh ndau juv nor wuov, nyanc daau nyanc bangc. Ih zanc mbuo mv maaih nyaanh naaic se mv duqv nyanc hnangv, maaih nyaanh naaic mv gamh nziex, hnaangx naaic nyanc mv nzengc. Yietc dauh mienh naaic zoux daaih uix baeqv cin dauh mienh. Mv zuqc gorngv mbuo, meih oix zuqc zoux, yie zuqc zoux, mv zuqc zoux deix gong. Da'faanh maaih norm gong zoux, maaih nyanc aqv. Liuz tiuv nzengc deix jauv naaic, fu'jueiv naaiv mv hiuv duqv gorngv zoux liangx-ndeic hnangv nor zoux naaic, ninh mbuo mv guaih hiuv aqv. Mbuo gox deix nor taux se jangx, loz-gong wuov, zoux duqv nor caux oix zoux nyei, kouv mv baac caux mv la'kuqv deix jauv naaic, hnangv nor. Jiex daaih gorngv taux domh deic-bung naaiv, mbuo mv buatc jiex. Domh deic-bung naaiv mbuo hungh jaa yaac mv bun buonv nda'maauh, mv bun buonv hieh juv, mv bun buonv ndaamv-jaangv. Deix ga'naaiv naaic, ninh mbuo mv bun buonv njaih mv baac ninh mbuo bun ziangh hoc buonv cingx daaih duqv buonv. Mv bun ziangh hoc buonv, mbuo yaac buonv mv duqv. Liuz nor, njaih naaic yaac haih bieqc biauv nyei, bieqc janx nyei biauv. Jiepv naaic yaac bieqc janx nyei biauv. Nda'maauh yaac haih bieqc janx nyei biauv nyei. Naaic, mbuo nor gorngv deix ga'naaiv bieqc biauv nor gorngv benx guaix nor, janx naaic duqv benx haaix nyungc nyei fai mv benx fai. Jiex daaih yie gorngv mbuo guaav fun, mbuo haiz ong gorngv wuov jiepc zaangh neix nor haiz wuov deix gorngv oix zuqc zuotc nor wuov naaic mbuo zuqc gorngv gan jienv mingh nyei oc. Mbuo kungx muangx hnangv naaic mv haih bieqc hnyouv, mv haih duqv. Naaic, haiz ong gorngv nyungc naaic mbuo zuqc gorngv waac cuotv daaih mbui nyei wuov, hnangv gorngv jiepc zaangv yietc cauv korv duang jiem nor, meih mbuo mv baac zuotc jienv hnangv naaic gorngv. Dengh yienh dengh maa louh duang kiev nor naaic, zuotc jienv hnangv naaic gorngv ninh cingx daaih haih bieqc mbuo hnyouv, cingx daaih haih zuotc duqv. Gorngv kungx muangx hnangv nor, muangx taux haaix zanc mv baac daaih mv duqv oc. Liuz ong gorngv haaix nyungc naaic deix jauv naaic mbuo oix nongc nor zuqc zuotc daaih liuz, mbuo lungh ndorm nyie naaic, lungh ndorm naaic aengx mv mangc mv bungx muangx, mv baac meih mbuo gorngv duqv aqv wuov cingx daaih bieqc mbuo hnyouv, cingx daaih haih jangx duqv daaih longc. Zieqv nzaangc nor se mangc nzaangc oc, mv zieqv nzaangc nor, meih mbuo kungx muangx hnangv nor, muangx baac liuz daaih baac mi'aqv. Mbuo mienh oix zuqc doqc mienh sou naaic, oix zuqc buih. Mbuo mv zeiz buonv sou, mbuo zeiz nzunc buih naaic, yietc nzunc mbuo doqc buih yietc pin fai yietc benv sou naaic, mbuo doqc bieqc hnyouv liuz, mv mangc nzaangc naaic, mbuo gorngv duqv aqv nor, mbuo daaih aengx doqc mingh dueiv wuov douc naaic yietc kang yietc kang nyei mingh. Naaic ziepc zaangh leiz naaic mv baac mbuo zuqc bungx daaih muangx liuz mbuo zuqc gorngv 10 diuh fai zaauv jienv 10 diuh nzaangc naaic, 10 kang naaic liuz, bungx daic mingh meih mbuo aengx gorngv duqv mi'aqv. Haiz bungx daaih muangx zeiz aqv, mbuo gorngv duqv nzengc deix mbuo naaic diuh nzaangc mi'aqv nor, ziouc daaih aengx hoqc wuov maengx wuov douc dorh mingh. Naaiv ziouc daaih haih bieqc hnyouv gorngv mbuo kungx muangx hnangv, muangx muangx daaih mv haih gorngv mv duqv, daaih mv hiuv naaic mbuo oix zuqc gorngv nyei, oix zuqc gan jienv mingh nyei. Haaix nyungc baac mbuo mienh nyei jauv naaic mv zeiz hnangv janx nyei nzaangc naaic aqv. Hoqc liuz gorngv zoux hnangv wuonv mv baac daaih fiev fiev zoux hnangv mv maaih daaih njoux nzuih wuov. Mbuo mienh nyei naaic maaih daaih njoux nzuih mbuo hoqc bieqc hnyouv mingh aqv. Miuc ndau naaic mbuo njiec jienv m'zing gorngv duqv dorng yietc buonv yietc buonv sou nyei. Ong mbuo naaic aqv, ziepc zaangh nzung naaic lemh, ziepc zaangh leiz lemh nzung naaic gorngv duqv dorng nzengc, yietc buonv sou naaic gorngv duqv dorng nzengc, mv zuqc mangc. Hnangv ndau taux liv la'haaix naaic, mbuo gorngv duqv, mv mangc nzaangc naaic mbuo gorngv duqv dorng nzengc. Gox daaih nor, mv duqv lorqc, zinh ndaangc lunx wuov nor, lungh hnoi naaic zoux gong naaic, nzuih naaic mv dingh. Gorngv duqv dorng mingh jauv zaangc naaic mbuo ganh ndoqc naaic mbuo daaih buih gorngv duqv dorng nzengc, mbuo hoqc haaix buonv sou naaic mbuo daaih hoqc bieqc hnyouv nzengc mingh, mv zuqc mangc nzaangc. Hnangv nor meih mbuo mv gorngv nor, kungx muangx naaiv YouTube naaiv, ong gorngv bun mbuo zuotc nor mbuo muangx hnangv naaic mbuo muangx mv duqv. Mbuo mv gan jienv mingh naaic mv duqv, zuqc gorngv duqv ndaauv yaac muangx i diuh buo diuh nzaangc meih gan jienv gorngv duqv liuz daaih aengx bungx mingh wuov douc, aengx gorngv duqv i buo diuh nzaangc liuz daaih aengx haiz mv muangx aqv, bungx meih gorngv duqv nyei, gorngv duqv cuotv nyei, gorngv duqv zeiz nyei liuz daaih aengx gorngv jienv borqv jienv mingh hnangv nor. Yietc douc naaiv gorngv gau ga'zaengv dorng bei nyei, gorngv mbuoqc naaiv hnangv oc, gorngv paav paav nyei puoqv nyei, manc muangx hnangv daaih gorngv deix loz-dorngx hnangv lorqc liuz se hnangv nor hnangv mbuoqc naaiv hnangv oc. Liuz domh nzoih yiem longx baengh orn nyei, gorngv deix mbuoqc naaiv aqv, ga'zaengv yaac daaih mv maaih lorqc, mbuoqc naaiv hnangv.